Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira rese serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse eye n'Ensoko TV uboroso w'umuguse umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koletanga Nyasaye nigonda koletero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banyasaye abu astra ko batukwegera lingana sobwagare nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare ko ba tokorwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumurisho ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chamamonyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Ensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Omukubyo neritwo abaige
nwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imega taseni Gen Soko TV tuchikumirana kera litkoria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Deana Ndemo imega taseni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kuleta inchira ndio sura krobulimi obiyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nyawe kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosoe mogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomuro bere boberemi nobotugi ime Gen Soko TV oboroso bwomoguse. Omwancho mulire Gen Soko TV igetaseni Gen Soko TV ibwatira sengenje yao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro kwa Pathwell Machine na nyora netrobin Gen Soko TV oboroso bomogusi Amorire ni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Gen Soko TV oboroso umogusi chinchira chito chige koronigo chira soko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagren Soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro oboroso bomogusi boigekerwe omogusi bono ne chinjira chiago boikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomogusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na Mbeya Gen Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Gen Soko TV oboroso bomogusi yegoro yeito ime Gen Soko Gen Soko yegoro yeito ime Gen Soko
soko kibengia ya kirengu manga bunalero ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondi ferpo ngoira samagoro one kamanya gutokanga na twali rogo ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirari tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi mwancho muligereri omugusio mintando nsia sole semambia bono ngotebirero nilitukolia Alhamis gose chitaliki mwancho muligereri ni 12 semambia bono anda nsia sole semambia bono ngotebinga chitaliki echi bono lende kerachi asukire igo mwancho muligereri mutinjiro rachire ujibosiabu bindu biri kwa robereti ora boko na koranga gosebia ikiranire aigani gitaseni gen Nsoko TV murobeli ne Nsoko bwakire andonsia soru mugusio mintongo tebinga so email tonyara ko batoko genda sobwa munindo chabange bali bale nkoro bana kubulinga Innocent Rende sembambia bono ntagete ndole nyarebe ngaki abokire igongo tebinga mwenchu muri bokabiya asenchire ndonge na mona sengo tenga itongo mo church makwani ali anabo tambengo tebinga igolende sembambia bono na koira maiga na ekwerenlinga itongo nogaya watebanga kiri tongolire semambia bonekera gwatebire igo ya wenera asomo nene bali mwanyara ka mokonyora libaga naboko nyara ka bago ligerelia na namono nyara ka bago kugenda sesemelia YouTube so nyara ka bago stream live gitaseni gitu ya Nsoko TV asemambia bona nabo igo naboko kugenda sesemelia Facebook tobwati bune Nsoko TV na esena baito studio gere 0788666663 inere namba yaito okunyara ka bago tobwati emirobeli yaito asenchira wekera nuna namonekera tugonyara ka bato kwana naye semambia bono watotebia soberete ilitwanyara ko batoko genda asobwa monche inkuru ku Innocent Onyango na nigo tukubwatera noyo minto Diana ndema somurobelio ya Nsoko bwakire golene ko tebindenga egali itobona yasokire ku stage igoto goteba ngonde bwensi utagete ko genda ndonsi semambia bono gaiga no kulemanya kwanyara ko bago kumanyanga ninki kilikegendreta sense ya Kenya nabo igo kwanyara ko bago kuigwiriugi kwa manyanga umusuli wige sunaboka Dennis Kuku pae naboka eno kumakori obokire Padromeo obokire kwara le timu ikamineyo nabono yo minteno kumochera bwato muchando monene baega yuko musiringi nakoro nera kwa manyanga ngakia bokire abantu ba minto andonsi asole igo mugusia sole semambia bono ngotebinga so asomurobeli Nsoko bwakire litonyara ko batoko genda asobwa mulero batebanga TBT nga nechinga kichirio koinyora ebintu biri bya etire taite ko manyanga Barnabas ngakimogendete babo Jeria ngakimogendete semambia bono kurwa chinsemo jirija do Qatar man ma Bahrain na mogoto tebinga kimwa bokire timu iliende yonsi ipi bali chinsemo chia Kiambu na bogoto tebia bali Karioko bali Korogocho bali chinsemo chia Pipeline bali chinsemo chia Isli bagatoka chinsemo jirichia Tasia bali chinsemo jiri kwa ndege paka sina tokurunga wape baroro baguruka atanga bamba 70 bali chinsemo jirichia Makongeni bakabaka wangware baroro bali chinsemo jirichia Kayole satellite mwenchu muligerelio nye kororo go Nairobi ngora kune mitaili tubugate semambia bono elioto tebinga ngakikwa bokire elitonyara ka batoko genda sobwamo torenga kitoko nyara ka tokora kulitulia weneire nabuna nago tebiri goko genda so mtandao wato tebinga ningi kelia semambia bono okonyara ka bagukunyora TBT bali bakunyora chinga kichirichia magega na ande generation nero telinkoromo no ikoinyore bintu byaye koinyore kerare gosoma academy school ale gosoma inga KU ematukali ya magega
lakini boni gekera agenda gutarora achikuigo sino ni living ya kanyora ya siekiru intbt yawo baroro chi school chibasomete chi community school chi arenge chi binyoro monta igorete se duka bosio akabeke school ora kinboni gekera uchikoira na gochioro tuli kwanyora inero tbt yawo baroro bainyorete chinga kichiri chi amambi bari gotomuchiengwe lakini bono igatire kirenga kichiengwe ekoera school trekire chi gosiekwa chinga kiechi ande mbale tu ariko iramagwa tugo esguru tu ariko yakorere gas baga ni tugo beke fence ndakyo kunyara kabako kunyora semambia bono no ulio nyoreli bago soira somurobelie semambia na tugo nyara kabatugo tambwa senchira yubikirano indo chega iga Bartolomeo Mumanyi agotebanga bwakire biya minto amasabiki Soko TV no Sentina Diana musulbiwe sujeria kirubo onchoke machoka Enoch Makoli ninoche na bonsi balia bakoligerelia Soko yo minto Enoch Mochere na siretima mumwabo oyo aliganiri okay mwabo asakale tabachita kemeronge beren omutinyo gatatu tobeka namo elito cyane ko batokumusira maene oyo minto Enoch Mochere na siretingi nakoro bunako iguru mwancho murigereri na nigo umurobeli yo bwoko mwenyo rabe kitali kemeronge bere na umutinyo yego mwancho murigereri asanya ko bagatebanga mashabiki abeka naso bwawe kireke garukingo tebanga sobwene nabatubwenete ko manyanga kyoyo mintagendete ndo Jessica Mora hoteba nigale kurwa chinsemo chirichia pipeline agoteba bwakire mbarikiwa kuku Dennis Pai mbiyoro Dennis of late tina nago koigwa no enesi ya otinda ye kuku Pai agoteba umungina naro kwete bwemya okwete okwete umwaka bw'ikirubero 2022 mpaka boni gata nakoene wa asengenchi y'umugondo ga kibusi yeito yabere bube wa pole sana yabumbali ngunyigwete nga nabeko ba somo chando oyumbari wote ba ulichise majiri chatasia Mosatino Saint Kebande sokora wote ba right there with you from Li Kenya village Nyamira County mbiyamono chisemechio chia Li Kenya USA County Nyamira musulbiwe sote ba bwakire oyonkira Dennis eke yo musulbiwe sukuru wa chinsemo chia Nakuru City Salams Club agoteba noara sumurubelie semambiyabono igona bakwenda gutuma jumbe chiage semambiyabono gotambwa sobwango sana bali basoira so mtandao nabongo nyara kwa banko baligere litigandara ira naga igase chi SMS timunera ye chi SMS nero to gocha twara ye tigali chinga gichinde noche ya chirega iga good morning oya kurukwanga kira Dennis aka Dennis agateba nande gakuruko musulibwe gesuko ruchisemo chirichia na Nakuru City Salams Club goikaga chuba agateba seito watching live nindo chega iga Samuel Musinga agurukunge prefect yenkinda niko ndani pamoja mbiyabono bali mwanyoreli baga nindo cheno kumakoli kuruchisemo cha Musaraba well represented agateba my mom Modesta Makoli na tata Evans Makoli no musolbiwe subasoe imeyo murobelio inegati ya bali basoire semambia bono muna nagotebiro mwancho muligereri naboko nyara kabago tutumire ujumbe yage semambie elitonyara kwa batoko yeligereria na anamono tonyara kwa batoko yesoma sembe Diana ngakibwakira okay innocent notora lere gorunga TBT Thursday throwback Thursday ngiye ko gudruaye kwenyoire chinga kicyabona mambi ebinte binge minte binge bire skuru yabone ebinte binge ntaito ekemako katei kusenga taibiyons nabogora tebeke mubibas ubeke binge birabase gusalie system skuru yago ilikuwa somete bado nero rose yasige tu akabeke kwerende yo gupimira mabere skuru yane bado noere na ndembiere okay eko nginyolibona nakamnyokire roche sana lakini tinche tukomnyoka asichigo soli ekirichiro kinaga tetingwali ekinyara Albert Okyoga watching you from Nyambunwa BH mbiya mono asemambia bono aya totai bono ngakigwa kamnyokire wakini keraye kyo skuru baganetyo minyoke ukatuka nonye wokiringire stoko nyara era nakanyarire innocent nakanyarire igentongo inyora buya ngiri tu agachire music festival ikira kigento nanchite ogatera no terete muntu ndi bonse oterete music festivals oyuaru useliwe go bitalikiro muntu ranyare gotera kebatirimro muntu ari atogatera aga igatugo chikomwegeria ekabega asienko ngusana njira na mashairi na iretera gende neto meto no neri mo innocent
Kera batewa kibatio maite ndabera itoke ngana enkwa gaterire gose kwira no eneri shairi litukulito ndicho liko mwanchu muri linje na kibati togatera morate Teresa ke muntu tuned in ido chega iga egidega ti abali basoira suburo bilie sembambia bono budalende twatebire nche tinko tebangana kolete gento kenene mona sensemo ya music apart from gotenga kera batage tomo tenkyo manene wakalete drama festivals obuli batage toyo gotenga mono ninche bakarangirio ndetayo Innocent wani gana tenge kubate kanangi kyaba natenga nye kwabeka chibese ze kwate gatenga chibese jira inche ningo I will have to dance style inche na matiangia nali to kwegerera china matiangia nali to kwegera special dancing skills agara to ko ba orke snippet asini ni gato ko ba onjinga kai abunintu nali moja mwaguminga abantu abana batengi bale umoncho muligeri asemambia bono Diana Nero yugaiga oikirase studio kao muligerilie namba yago ye studio Wanjito muligere na nitana ukwania kwa Bwakire namba ite studio nigere 0788666663 078 mara kabire 6 mara gatano na 3 neri namba yo moiro na nekaite na sentine chinga kichicho ko muligereria ningana litulirira buliri tukulia rero niko tebanga enyiti emenyeteroche ne maita sabantu bakubucha amache enyiti emenyeteroche ne maita sabantu bakubucha amache bachubuligeri ko igure ayo bwetenga tekorochi itiemenyeteroche ne manyeta sabantu bakubucha amache semambia bono akesi migo chagaiga otatebiringa ne lirira bwese mambia bono nkiriko bali go kumanya na namono naye nabukulita sansoro litegore togateba nginyitie menyeteroche ne manyeta sabantu bakubucha amache romba etenga maene ngitie meteroche ne mate soko buchira amache igora bogo totebia namba itonere 0788666663 asogo totebinga ngaki ebwenerete igo Innocent Onyango ogwachete gotenga bunainje okay narali nara nera gateba TBT ogatenga bunainje ocha molente ke studio ndungu ainae nere ngokowa obe ongolia mariko tocha kwanda reloaded ongolia mariko eliye skuru ya renge eliyo celebration gose ye kanisa okay dara iguli tanga ningo yonga kiaga totebia soko Bwakire hello ngagi kamati Mwagire moya tuabokire biyanga kyogenda my first call ambiya mono sana nyasago sininga gwabokire tuabokire eso twancheire ngona kuguserera kake okay eso na twanje tebona ngotebi bali bonsi pia masabiki yensoko TV abwate mechando yesa barae naenda baremi amen one ngane yo yengipia menyeteroche ni manyeteke na sabantu bakubucha amache ningi yekogera omaetara bakubucha amache bisiku isi buna basubati isabuni bakweyaka amabuta yeko wiwerare okay ya manyanga agetiyo igocha ematekero montoli misuriaye oyo nyale boigire rocha manya bono nabara ibaito bono abuye nyitia nene na ubale roche na ubana bale roche be muretie bamaete ngoyo magiretie ero kagocha ga bakante byo mane nga nimbo atama mocho manya bono bono matukabere gochimotwe ngomanya bale bono li misuri yakero omonto obe onyo omonto ko enda ko ewo mochere oakworo tacho bakotaganiwa okay bona banta uwaito igona baya bale kera to abaire chikura bamanya gutaka gotoita nande baadaye ya teliboroge bona mambia ngocha bale no tora iga ntutika tokira tigaba tuire ngoni ntutole roche mbara ubale roche bono amachibu mbara ubabwata bale asante sana kurujise meje samba nyitiere roche nemanyete kero monto chinga kiasa ko bujera zoko Bwakire soko Bwakire oisha kumugambira nge korma wawa mawawa ngagere neteka tempo neteka rizwera mbirake ngaki wata bokoro aisa kumugambi owange
Okay, Isaac Mugambi. Okay, hehe. Wasema inda tebenje. Ule kenyoro. Kenyoro na mai kaba ndwa bose. Okay. Mbi ya umuntu uri mu mai tena basane bariga. Okay. Nje imbo ya semo sema ndwa ko uri nyulo ko ya mai nyore mbi ya yiriga. Okay. Ule ya tele. Okay, asante. Aya mbia mone mambia bono kurwa buchisa muchama wawe nsoko bwakire nabo twakire simigo chaga gatotebanga namba itodo yero chega bwese screen igere 0788666663 asogota tebinye ngitiere roche nimanyete asabantu bakubucha soko bwakire Kerandi Dennis ngagyo gendere omusori bwege nakuru bwakire buya ingitiere roche nimanyete asabantu bakubucha amaene nekene eringane ririra bunje ndarire ngani abarayi baito abarayi baito bona bunda tebe ngiti ireroje na into bona nababuchi amaje ekaro kubuka kusema mbi guchimwa murayo ryo chorete una gwikire buye already amaete mechando yago nyumutara mote utarachaga gukwani mechando yago koigunga oikora mongera me 200 aranya konda guchabo. Okay. Yuge mechande ilikuwa bwate kwado ko motebi oika kugutanga na 200 kwagenda gusogote 200 korabu hata igonya kunywire chae na achira. Okay. Alafu nande ngana ende nale ko tebi ngana nere yangeje tigoro. Kingana nere yagusiya ngeje tigoro timetu kusinu yaba kunete. Ngayani urige to mokori emeremo kwanga kumwaka na chibesa. Ushikerwa samenyete uchikomenye choime. Elia rengese mungwana uli usirete umabwaye. Egento kali kyange cheti yani gokora umwana w'umuntu bunesese kiline ginteke bepi. Asante sana. Sasa pamoja. Tigambwa teyo mweli. Soko bwagire. Bekeli yogi beka chinguru. Beka chinguru. Ngagyo kwaye. Wilfred Nyalibo no anti kumberete por magena marabu magena ole no anti magena marabu magena marabu erelio mega osengayere dio mega iguru. Okay. Kona na enyi temwa munye temanye tomo tekere ya kila mafuta. Okay, kwana aroje kwana kayara ge kumuruka. Okananya konyarora kinye kuiguri. Goigwereri muzu ya manyanga banda barera bajira. Abantu bajira. Zakine sotite tekenyora Okay. Gari kuruke kuja rogoro. Asante sana. Aliyogiria uliko machikobare. Onyo osukake nangana bona koigu mono. Okay, thank you so much. Mbia mono twale gotebanga engitie menyete roche emanyeta sabantu bakubucha. Amachayo. Emanyeta sabantu bakubucha. Eno kumakoli twakororire. Lakini na Fred Moga twakororire. Specific person. Injete koma. Ekomanyete. Kama kutamna yake bana. Obe. Ekomanyete nga Diana ochira. Yeah. Ayano ochira. Tondo mutimukaye tokoirana kotebinde ngakio kora yako. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi.
kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Tumurigeriana netogoswa sentunde ya kabira stogora kumanyega tiari agendete kwenekiwa Cross County cheito togochaka ne county ya Kisii, county ya Mira inayo gende kwemanyega tiari agendete kwenekiwa togochaka bene Cross County ya Kisii niho musacho yo masiri Rogers Masese uyokonye gukora emeremo asenya gitari ya hema imyo chobo songo atogitega kwete asecho ime yamagachayo abwase gotebekana buna konye nigamenyira ase eiki kiagero gukwa kwae tukomanyikanitio mwanchito murigeria kuri ndo musake ito weekly forenge na nyatka wikira na stinsemecho na gutwariganiria orobotiuru ningo yaba umuchano munene ime ya magacho yenya gitari ya hema magigayo musacho yomo asirita Rogers Masese utoka gakwireta secho yetari gutumeka ime ya magacho yo abwasa gotebekana kobaga komenya umwana oyiga daiti bese tiaye onywa maru ocho kuro tebaga kinga tibesa ngende kokwani mama minto oyo mwabo no asirireta no alikira nere they were twins wono mwana oyo igasabete tibese yaye akaserigwa akeraserigwa akaibunga ne suspension ikabe suspension akakorera ikobutwe gasi nabire umufanyikazi oema samatuka mangi ono yo sire bono iga Rogers Masese ekera atete na anyorete gasi anitira morete gasi bakora nere gasi matuka mangi umumuro oyo igamenyeta mazingira makongu intact tabwate bumenyo asa menyete igasinyetuwa kana aivalingi wakana chibese chinke mono igasinyetuwa kana agatutewe bintu bya yaisiko iyo gachangia gacha komenya ase inyomba echo ne igase nyagitari yitensemo igane wero block B itari gotumeka babo kwana nabarali mambi ya lero nigo ensemo yabakole mirimo b'nyagitari ya hema igati yabo bali baterene mirimo nigo baerera buna nigo babere batari gwakanwa ase ka meeting 12 cyane nake yabakongairo bugima goika ase ukokoyo mobo na beire employee ya hema hospital for the past 3.5 years lakini obugima twaeteire meje ogotaka nugo korigo chuzi bato butegasi togodayo mushara bwe metinyi 12 orino mwaka ntobwate ti family titotegemete ntobwata abana tokoire sukuru abaibori baito ntobwate andake babwata maruira yatageta mario gokera rituko pressure diabetes igatageta mario gokera rituko umuruiri gokonyoranga lero gabugite sukari ekari iguru lero pressure igakarense nyagitari na ndetene tibesa mbata gitikoto bosongani tinyumba cia abande tokomboete tugwakana bono njengi chantengaki onyemba gutwanjire ukuna kwa abantu bakubwachira bakabakwa wetera batagwakana tibesa ciabo bagenda bakwire chinsoho se bategete abantu baje gukwira agaikana ntuto che atomenye una Rogers
amente cho ime elinde ya ikira bono igaku Onyana bo nigo basabira batiriniri banyagitari ejo kobaga na kibaza cyabo ejo bakorera emirimo ibagari ko babote emirimo asengencho yo kubole ngera yabo ya ime ekibaza kya epakukwa gwetera yani akonya stress nga kibaza kya kana kana ya garo muntu yo igo bono njenkwera aba kuwa baema gabarengeri barengeri burunge bakana bantu kibaza cyabo elinde asa maskani ya ko muntu agenda na maskani gwatika na morembe na ko muntu kali mu byaye ekyo okumyanka libuna oyo mwabo oyo ole barongo ya jenere nigo ashiritu mabwa ya senjire ngabune yo magega yokoba asigeka atanya gwakanwa urote bagakinga tibesa ngende kukwani mama minto oyo mwabo no asirereta no alikira nere they were twins wono mwana oyo igasabete tibesa yaye akaserigwa ekeraserigwa akaibunga ne suspension ikabe suspension akakorera ikobutwe gasi tamu no yo mwabo uyo koro ku Steve Masese nere na bakate gasi akaikengaki akagota chika sinera akabutu egasi akagenda sinera agaika nera agakute semsemu yabu akuri bayasabira serikali gwese yagati elinde banyoro bwene bwabo elinde nabo igo bagendera gosira ubugima bwabo batanye ko nyore ngere yabo keboikera nu na serikali ni ngo sabanga serikali etobwate sie elinde twakanji bese cheito ngencho nabono iganite ninega umwana ona saliri alesiko atakiri chibesa timbati chibesa imitinyi komune ebere naye wakano besa mwana ona agende school asingencho bagoteba mono nga ntu sha teri gwakana facility yeito awapiro otia serikali kamoranje onyekere nga nekende muri gwakana chi facility gakiri mutare ko kwanja motokonye chibese chitu nento chisoke abantu batiga komenya obugima bunge buno watakana na mangana yo akwanwa na bakoremere mabwo nigo twatema konyora engana kurwa asabatana banyagitari yo kolende bakanda buna tibali na kende barakwane asebono inguripotera Nsoko TV kurwa asoboka takati mu chibo songe county ya Kisii Ritariane Wycliffe Orenge Onchumuligiri orbatiro rwa Wycliffe Orenge hono tokogenda businando mubiri bwo musacho yomo oyo otamanyire na onyalita kabagotindo kurwa chinseme chimo chie nyakinemo sublocation ese ward ya Bukeira chitaliki chiarenge chemeronge bere na isano ne mumutinyo kabiro mwako oyo igo mwanchumuligiri niko bono enekiwe nakomanyekana nga nubu munyagitari oyo maselieta Duke Obasanjo Nyang'au oyo gakorera emirimo yaye ase nyagitari ya Nyamusi sub county na nigo eyamate ya Nyagosira wetera somo ka Thomas Nyang'au oyo ole ise ya sabire serikali enyare ko yo kwayirelia ogwikirani obotuki bwango nakoleta oroboti komanyanga ningi keirerete omwana obagasiriwa obugima bwaya senchira yobotutuka numuriki to Steven Nyariki Mbunde oroboti urwa senchira yobwikirana ekere togoika hase kenyoro kia magogo ase wodi ya Kemere bunge ya Tumasabe ime ya Nyamira nigo to kwariganiwa neme yeiga omugaka Thomas Nyang'au ore noborobo nene nigo familia yaye goichanera ogosira wa Duke Nyang'au omwana obo yosireta senjira chobo tutukanu maega hayo korusia chibesa ebenki munyagitari hoyu ogokora ase nyagitari ya Nyamusi ase bunge ya North Mogrango kwa Elvin ekasini ya Duke ekero Wycliffe yachiete Nyamusi hospital ngoma twarenge kero twigete gari abanyagitari style nere batweresete bakateba buri rochi wiki ibere twachikuba buri the specific day bali quantity we were worried why they could not go to the inkibatago chera search record baligererige kogera chi office ya style abantu bago sign in and out tibachi etiororo bari kunya kurigereria simu yabo ninde batiga asifu wanatafuta kitu na wapati hiyo kitu wono tokaruranga mbali goto amanga nonsi tokaruranga yentungero bamanyete lakini batari gukwana ase omosi igase police Duke nabegete opi nande na mention ti omuntu ori kumuibere besa ninde iga iskwe kare twara kunya kumuriga ligiga tutaraika police naraba murabande mbaro orenda basani ba Duke bamacheti goto kwaniranga bakwanete rietari omuntu ina ariebire ngoiti nere baringe nere mpaka marogo bapi ikaiga saka baka gakuruku highway ba nere baroka nere yamage gapi obi Duke abegete chitali 23rd na inde post priri tukeri na liasirete 23rd omutienyo kabere 2026 ne okatatu kabere no yo kabere
chinse chasirete marogoba PPP arenge saa 1:30 mpaka saa 2 according no mongino yogokora highway ba orengana ne kasini yae ni gakwera tene ninga ekeredi ukinyang'agu konya kobaga kunywa ikinywewa nigo atari konyara none kogenda gento kiare koreta muboringa ndake keranyweta maruayu na aragerete egatoka chinguru chiaba bisabaye kumochera gwika kumutinde kaso mugondo yomo hase wodi ya Bokeira bono ekeromongino yo wa highway ba ekerachite gusie ko mushoye nanyorete Duke tayororo na inde Duke akilewa sana ajui kutembea no mongino yana confirmity a condition Duke arenge tarenge konyara gutara this same suspect Duke yakwanete igari ase opiaye nere barochikaine nere ga igasi chinse ichu cha latest ntutu machukagerera nere basogete na Duke nabwenere taborigu atwerese nga inki ya korekanite kwe uchakira bwekero basogete nga ibachiete orengana na iseni gakweranga ni godi ukikonyora borechi wiki bere kurunga ento kiareta maisugusu herio bagachaka kubwatia ono gana nyore simiri tukuri Aramisi tarehe 5 kurwari nyamusi bakombori nga Duke no are kaguo ngabakani atana gochaiga abante binga oborire kurunya gitari angechi wiki bere Gaterio ligonda aboria basani bayari kuratara kome karachichire kuse bamororira ande Eli Aramisi magoroba nkabo ngatumu muronda achikumuriga ligiga meche bakuratara tatoka taigwe kana gusororekanire mambi chuma ya yeri tukeri kubwatia karangiria abana nechisimi kabatebya nga bokongo babeire nigo nyonyigo efamilia yega yasabira obwene bwabo ase basabire ebitabo byobotuki bya DCI okoro botuki asobwa ngomono na kubona ali ababebu nabo igomokagerwa oyurikire ase getabu kyobi ase police station ye Kerenyo iri kwenekina efamilia yega nkonyorero obwene bwabo irabo igo baboriria barayi besoke iri ko yasira ase okumwenia omwanchobo Akimatofanye tumenye umwana bwaje tegetatana mwana utabwati mangana era nanywa mabwati mangana Steven Nyarike Munde Ensoko TV Kemera county ya Nyamira kanyago Manjito murigeria togosika mutwe na bunenchira yemo yokwenekyo bokorerio bya sense mu yisemi na gutolie kagori kya ankyo ngaba bwatani bekyombe kya Nyakome family baikaranitasi skuru ya Nyakome Elio goba segeta boroki wabenseme yo chinga kibanya bagusangana bali kyamangana nigo baboletie abayiboli kwenekya buna ko basegeta bale nabayigo ko basira bona babo elibanyale bagwikirania eganga yabo asa masomo Kobwatekana nebikore bya borokigwa abange korokana gutiga eskuru ime ya Kitutu cha North nigaba bwatani bekyombe gya Nyakome family bayimukire gatambukiro kyo gotarira chiskuru eliko basegeta aborokigwa bo okwana kurase skuru ya Nyakome ime ya Marani nigo baerera ekirenga kyabo eliko ene kyango kine bali birengo bichisemi ime yorogongoru Nyakome family nege kunde ke bwata abantu 50 etwachitamo egange nene yo advice abana chiskuru nerigera abana bakoromokia baete amasomo aba nande bacho gwekonya ekero twari gwetana na chiskuru cheto kya Kitutu cha North etwaro chenga chiskuru chinyinga nchibwato oboremerwa mborobi oboremeru bwa abana bakonyora omwana agosoma bya lakini wikagatio tige skuru bono ekero twachite kurigereria batokoranga yati gatochame kundi ekeiga erigere tobe tugweta chisukuru na gukwanira abana erigera abana mbasira erigera nari barasoekera asime baso nonya nabo nigo barwa esegeto gochia ase aborokiwa okora omukia erigwekonya asa matuko abosio oboigo nigo baboria abaiboli kubwaterana na aborokia erigwenekia obokoreri obuya siya itengima ekene enero niengiya osegange ngiya yokobwaterana asa amasomo aito ekiara gochimotuga iga amasomo nararache gokonya abana baito amare makeire ebinto bono egento getigarete oro noko abana chisemi erinde bacho gwekonya bacho kwegambera gochimotu nabo bamenya obugimo obuya bono tiga twatebire ngambu ya mono
nande ekero turakwanera abana baito ase esukuru ya Nyakome abaibori tobakwanire na abarimu erinde kobwaterana ase amaiga aywo atato amasomo aimoke igoro na abaigo abana baito banyore chisemi chingi ase gusi ya itengima Chingaki ekyo boigo mbaeneke buna obutumiki bwa mariogo yogotindia no kuborwa kwembwa engia ngati ya biri birire aborokigwa gotiga eskuru na boigo gokoria bobe ase amasoma abo igo onye tutagete gutwara abana abaya guchimutwe nanda abana babwate omweleke omuya goika abana batware discipline goika abana batware egangengia nando omwana for example osoira samana drug and substance abuse mwana itaweta amasomo ngorende tuliga igakobakwanira obakorera mentorship na koba motivate asoko bachiza wadi na anali barakoromoki bona abana baito ekero ne group yetu aligerete twaroche ng'abana baito gotwara bali challenges in terms of discipline na sayo abana baito banyora obokongwa asa amasomo abo bona tukarora ng'ambu yatobekanamo asege kundi ekeiga erine tukwanira bana baito ase chisukuru entire kitutu jache north na elio banyare kokoromokia banyare koba disciplined elio discipline yamana koleta okoro kuyasa ase sukuru na okoro kuya kolete amatoke amayase society elio abana baito bache koba nama nobogimo buya asinga kire motu Kerubo Frida Ensoko TV Mwancho muligereri tokagenda busio eskuru eyemo seliete kurunganya chogo DAB nigo yanyara kabage konyoro musamario yakonyire amabati ya selieta kurunga Adams Mochenwa ni uyuro mu engineer Mwancho muligereri tigatonyoro robot yuru asenjira wekirana ase skuru yoboroso ya nyachogochogo yachagete 1960 eyo bwate birasi 14 hasi 12 gati ebyo bigotwa ime nigorero banyoro mogoko mega ya engineer Adams Mochenwa kubwatoka amabati ya merongene ligochiga gusira egati ya mabati yebirasi ebigotwa ime seriete banisonde kyonyali mwari tija onyachogochogo DB mbuya mona sons abayiboli baito mbakwana no mheshimiwa Adams bagacha bagante na Adams wanjire koleta mabati ya 40 asiri tukolia lero nabone kene oletira mabati ayo skuru yeito oya jagete 1960 ibirasi obire 14 lakini ibirasi 12 iyo bigotwa abana abajandegete mheshimiwa Adams bona gatokonyire na abande to wapili baje kutokonya tira habisi yaye wetera Andrew Onyancha Onsase niga ene kiringa omunjinia Adams Mochenwa mega yokuru iranga na chigosire skuru yo nigo haikirania mabati ya skuru yo munenjire yemo yogosira chisemi tanenje na Andrew Onyancha hoyu Onsase indo mwa Chris wo mwa aspiring senator engineer Adams Mochenwa amabati ya twayaleta sengenjekero omunjinia we Adams Mochenwa lenga abaiboli mba megate tatu request bagatebe class nkero gegotwa na kitwaleta ira mabati ya saidi ya 40 egere class yikebe kwekebe uniform bune binde igona kitwa ikira se skuru ya nyachogochogo Peter Okero yoro monyakiro bwa skuru niga mwiraneria mbia mono Mochenwa asoko inyore skuru ya nyachogochogo asekorengana nera kweranga nigo konyora ye biruke gima none kurwa se ensema ya CDF ya West Mogranko asa mareta nekoro kwa Mr. Marokero ndeno mogoko mana sana ase omwesimigo ito Adams Mochenwa achita ase skuru ito ya kanyarto bwa tobo kongu ibirasi bito byarigotwa akarua promise kolenta mabati 40 igo eke maene mnatolega ase ground ye skuru Adams Mochenwa omwesimigo ito kujakoboria bosenda ase Nyamira County orentera mabati ayo asoko tokonya skuru ito naende orentre bitabu ya bana ba ECD ekiana arutina baromba bwate obokongu no tora na baiboli bane morojiro konyo no kuya kole tima itigo sabo iboli mwarorera mangana ayo una twikira gona raito atumirwe tokore buna tugona gukora skuru chinde gweta ono gaiga twareta mabati asengenje mwa mekete tat request no mo senator oyeona today asensemo ya baibori nigo borokie boigo mogoko asebate ngamba chigosire ganga yaye yokorio bo senator so mwaka 2027 elidharia negro gwa Francisco Nyaekongo nche nomo iboruga iganya chogochogo naona somete iganya chogochogo toka 1956 niko hapa shule hii na ekero ya mbere iga
yabeire etana konyora no ene CDF inchusi ya konyora na inde bono iga Adams oichire twamoto akiringa mbia mono asengencho akonyire abaibuli okonyire abana okonyire ebirengeri by'ebitabu igogo to gwakanga Nyasaye ngambia mono Nyasaye gendera ko mwachinguru na oboremu obonene sukuru yaratumbukira matukara matambe konya baraibande ko chabara iga barwe promise bune yiro lakini mbana gwikirania lakini aso mwesimi wa Adams yandoche okira ndimuna kwane tasa abaibuli bosibwa ekereke kyo ni gomochenwa asira borokiwa ba ECD n'ebitabo kurika munenjere ya moyo kwenekea na boigo ngosiro bare asebira siebyo birense ya serikali ya county ya Nyamira. Twaleta ibitabo bya bana ba ECD ECD ready followed county government teriko chayaro abana aba nakikiagara twaleta ibitabo ibyo egara na baro banyore bana gukora homework. Ase program yo kurwe bitabu atokonyerwe county ngima twatemire chiskuru chinyinge we have cut the close chiskuru more than 100 ase chiskuru chikobeke birama neoko eskuru ekoro etera se committee kusase general meeting yonsi ngima baibuli beskuru baromo senator naliba gocha barosime pia mapatano ngakia gocha korosia ekirasi chiskuru itwara konyere chiskuru more than chiskuru 10 Steven Nyarikimune Soko TV Nyachogochogo Bosamaro county ya Nyamira. Majito margeria togoska mutwe nigo mochumbe bwebunge ya kituto cha Chenot Chavet Nyakondi hitkurigoro hawatiga kubwatoka chicheki chechi basari gochia siskuru chechi nsemo chebunge yo asanya atika gukwana nomugasuigoro nabaralia satebetebuna ninchira ya moyo gosira chisemi asichinsemo chamarani asaboiga boletie abaiboli naboigo aborokia balichiskuru kwenekea buna tibariko baseria aborokiwa bachukuo ichibesa kiara abaiboli nigo bagwitira chinga kichinkongo chinga kechi chabono igo manchito muriria norobotira betero kwaringwa no musakyo ito turaronyoro kuri assistant ya kabira rero naretire basari nainde une myake ko yandra ko yandaiga koja gokirinde basari yeri abana batiro bare chidesco and this time round nanye mentirake uchimutua basari yeri abana to ko abe desco liendaga tonyare ubakanira bonsi indagera muri taba to kanonye naye uno muri genda ore konda akana mungi wezi ila unga mungu na ngora wana mkongo genda ore konda koreki genda ore konda na wewe mwalimu ujue hii jamii yetu sisi hatujiwezi sana. So chochote kile mzazi analeta, kama ni mahindi gorogoro mbili, kama ni maragwe, kama ni kuku, wewe chukua. Chukua kama school fees, uongezee kwa ile lunch, ili mzazi pia yeye asumbuke sana, kwa sababu mzazi yako hapa kitu anafanya ni kwenda shambani, apande mahindi, ile mahindi kitoka, ile kidogo anapata, alete kwa shule. Usifukuze mtoto yeyote kutoka kwa shule. Ina ademja walimu wote. Mwalimu hoteli mwana, lele ngoja hoteli mtano. Mwana zana jiwekanga, lele ngoja sere. Because mimi sitaki wanafunzi kufukuzwa kwenda nyumbani. Hiyo I don't want. Sawa sawa? Na ino walimu make sure wana no wale school. Abagambia baba kolire gaziengia asa abantu abagambia banaba yabali abisi tuigwana ente na barabu kakonyoro mwana isiko mubwate mwebiraya mwire school aso because abana aba tutagete basome na limambi na mambiele barati watoko. I am sure going to the future esa county ya Marani usikitutu cha Chenot nere wote kutangana ikinde kikuya na umweli mwanchumuligereria basaye nigo besokiri kurwa ase county ya Nairobi maega yekiama kia UDA na ODM gotware parliamentary group gose bagochasobwamo na koranga banyaraka babakobeka okoigwana gwokogenda bosio mwaka bw'ichirwe 2022 niga basawe besokiri na kugikirie korwe kesi kili batebire ngachi agenda ikomichiri cyabege tubosio cyuko nyaraka bachikoligererio kubwaterana na mono alia asalikireta abakenya nyaraka bagakiranirwa nigo bono kiararekane gutuguterwa mwanchumulire tanyora robotiro senchire bwikira. As youth,
We also believe that national agendas must move beyond political party. Negotiation rooms and be clearly explained to the citizen whose lives they affect. Young people want transparency. We want clarity on what this proposal means for employment, entrepreneurship and education. Igati yabasae abubare ababwatani bekiama gya ODM niko besokirie na komochia serikali ya Kenya Kwanza amone kiama gya ODM ensemerie gusire serikali asebatebire niko chinseme chibere chiabere chikonereria abakenya asebano batebire ebina niko bibwenerete kugayanwa asenjera yobwasi oku. Therefore, call for leadership across all political reforms to uphold constitutionalism, respect court process and resolve dispute through law and transparent mechanism. Ingane yo ego chari tukeri morioka magega ye kiama kia ODM na UDA gokore gikaro aso mocho Nairobi aseba kwanerete ayuba ikeraniri asechi agenda 10 asebono abasaya bubatebire eserikali teraikirani kende gyonsi asechi agenda echo. About 10-point agenda is something that we are not supposed to discuss because it's abuse of our nation. Yes, that's something that is null and void. Out of 10 points agenda, yesterday they read only 2 out of 10. And they again proceed to ask for more days to come up with another shameful meeting. We want legacy of former Prime Minister Baba to continue. And this thing, Baba's legacy, shall continue only if Mr. President will stop interfering with Baba's legacy. Abasaya bo bono niko batebire tibago chigokira na kurigereria ensege koragwa asenjere tabweneretie. Our nation is a young nation. And we as the young people, as the youth of this country, we are no longer going to become spectators of our national building. We are going to take part in the shaping of the future of our country. I mean, what we saw yesterday being launched by the team which launched it, as the SG said, is null and void. You cannot tell us that you have accomplished 80%, yet the NADCO report has not been implemented. What do I mean? What I mean is quite simple. Kenya does not have freedom of assembly. We have seen assemblies being tear-gassed. We have seen chaos. We have seen police brutality. The young people are being killed. The people of Githurai are no longer free to trade. The men and women at the Uhuru market, their markets have been demolished. What are you talking about? Do you still want to tell us democracy survives when our political parties respond? Say, I want to urge them and tell them that whatever they are going to do at the NDC, even before they do it, is null and void. Thank you. Godpoteria en Soko TV, iritariane Linet Nyambane. Muchumuligili kwikira butu ikiro mwali wa maya semambia bono chetrista kemeronge 55 semambia bono chitegerite isano chibe ense ya moya bono mambia abura tu ikiro mwali ni ndoche ga igeno kumakulia raga ndata baiga a Innocent igento ngirarikire wewe na John Kebati itabidi mpige piano. Sakare goteba naona hiyo wimbo ikiwa na more than 5 keys. Kebati chenaye batebire nga ekingire kya same matera yagarangwa betari roch bono tomanyetie eki Innocent maki nguchigo konya ende kiara gwatebi eki ne bibungo gose no komanyerio gilia ne liseberete ki agutingo konya aye no kumagoli ndukoli ndoli zire goika narora oyo ndedere gaigara tebia Dennis Kukupai nga kiyo chikorete etengo ilinche mbugate nche bwe komonyene
Negatia bali basoira somuro beli sembambe abondo mwanchumurigeli tata tondo mutimoko. Nche ntete korarigeli. Toche tobange bono igente kebuna nakirigeri. Ngiye ko bagatiane na kibatintu tweka. Turangiria babwatani baito bosi pibe soko TV amashabiki kiro mundu tuigwana esto kumirana. Turi umuziki batubekire torore jira kibatito taje ji fasi isato jintanganiga abarende nere naroro mu muroyo gokora oyoya akubuguria amaboko igabaka babuna no mundu bakubacha elito gukane iye ko banalvaid nene yabana te ko borora iduto ko genda gitugirie ko rugibel bottom na jito gutumeka Elia matiangimbi yere ndo chinere yuchi. Elia ngete ngo mwegeli. Elia pole pole. Ngo mwegeli elia. Sawa. Mancho muligeli biyamono sana to kuyaliga nitokwira na to asechi gazeti. Kolende oyo kabiro mu waziri Rafael Tuju. Abato mu chando mane sana. Chiokishonia chiete buoye kubwatekana na makabesa gotebekana abuguritie bengi ya chiriji billion na asatebetenga tinkuru waiga. Dio kamungite na ande mwende muntindika alira rienda na ande mumanye gocha muire endemero yane niliberera lyaro kanita so mtandao mwancho muligeri tigatuligererie clip ekitogona kwa ndo mutimoko na boranyole mambi auctioneer ya chire boko Diana kwana nyole auctioneer go chabugo kera auctioneer go chabugo geli ntekoligereri ritanga ninkyo bwate akoli Steve electronics chonsi nyambwate etibioka yuna wali gete seketavu etibioka nyomba ne rombwate etanda timbwati inera akolika nyomba miate ne ya rentals kento paka kebule kento gekobora iko gakobogoli bakke nyomba yabande nyomba tali kobogolia gete kwangire gwakane rent yakira bagochicha nyomba baligereri barore nkiyobwate bachichagari baligereri banyore fridge ya mauche nero washing machine nero TV nero onye timbibwati gas nero babirika bagotebye goikira kitaligete tuli kuri bese soke binte birende byagenda bakobogoli kindigerereti kwani innocent ni kesho kwani mbakoganya wana gora yokishone guru munte gali bara munta kora monta ngure gali erongo bantu bakoro jigali bara ngure gali ko sawa tando batibuka. So basically what happened is that the judge made a ruling against me on Monday. According to the Constitution, I have a right to appeal. But the Lady Justice insisted that I don't have that right unless she gives me the leave to appeal, which is different interpretation of the Constitution as far as I'm concerned, because Constitution 2010 gives me the right to appeal. Now, unfortunately for me now, of course, you know there are corruption cases on this matter, right? People arrested at my place because they were insisting that I must give them money for this judge to allow any appeal, any stay of execution, any status quo. Now, I've already made the application. As I'm waiting, the agents of a gentleman by the name Chebet, he brings a fellow called Kiprop, Mr. Kiprop, to take over the property. And they have no court order, they have no court papers. They just think that they can come and intimidate me so that they can come and take over my property. I've stated very clearly. It's very simple what they have to do. They have to shoot me, get a big burial in the Rieda constituency. I'm sure my constituency will come to mourn. After I've been put into the grave, then they can come and take the property with those kind of impunity.
Egi Nensoko TV Uboroso bw'umugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo nyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonjulia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonjulia 0788666662 ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery kuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwa university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru ali kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi tutembelee katika
ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho, yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jandjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Wachomuligereri bwakire semambi yabone jitaika isanda ibere chiaitire aiga maiga yense ya mese babi yabone chwe garachire se set nguma jigutwara gantu gitega gurugunga konyoro muchando monyerere kura mubuli ngangaki na chire komwererie chaye gaigo kaniro tebe tali kunywa coffee gatagete amabere iliosia igeosetie lakini mbia rogotebe giotagete kai chwe yambia muno kidi kwa bokire mbia mbogete innocent wachaga kubwatira na ne timu elie ngao ya lakini mbia bono hakinga kiora umugeni turungi shwari tokote malende yani no ebokere liga uruta mabere imigrasi wancho muligere ligo mbwate gazeti ya The Standard by the chwe nga kibogete nare gwete mechinga ariko umugotebanga oyo ndo be auction Rafael Tuju keli kata neroni yaringe ya 2015 gerao yetie 932 million East Africa Development Bank akamanya utumie collateral ye restaurant nirabwate ikoruku dari na umuchioe na ndinabwate umuchio lenge under construction ulenge se ubwagashi patirende Rafael kota yabale galinga eronia sabete bank ilite chiti koremit around 250 million of chirialenge koyo gate kine ke close atumiete ekine kikiara chiro mete baka Supreme Court kiara chiroro na ende the findings wa akane eroni ne interest timaiti go Rafael Tuju na bwate chi property araoni aikere kwerendeli because onye bako beke chi interest plus na legal fees yechiga they are talking of 1B plus nga kiogenda tawolent mbu yangenderete chi billion nibere chi gokwanu 2.2 billion ichini chiwe sinyinge sana kioko oiki ichini chiwe sinyinge sana pako ikiro tebire ngabono I'll have to die my kurwa anyway kera muntu nabwate kwerende yae kera muntu nabwate nchira yae akori pati kera kinege kire Supreme Court na bokoranga there is a problem because that is the highest apex court tubwate in Kenya experience y'abantu babere auction ndino ibwate naye kwararo Diana nakwanaga about ATVO lakini gato kwanera cob action onakoba maybe abanye experience taranya cob auction lakini bone gamubangire auction goito nanywa maberane tana cob auction ko murande goti ama bere gachete abantu bensoko benye una boma ene ana boto korangeli matoke ga akore kesi ekara mabera ali achiche ngwe tangale korudo ukaiwa mabera nganyora mubegete kubijunzali nkueboli ekabiju eke omuntu areta kemogoche mogocha akakorengera linga kanga ngai tokurusi na egari muire gitari nkarora tigansu ke kabiju keri
ama goso nkorete no gusukie kabuyu keri distance etam gekanyora yekire nyumba mwashumulikireria Zimbabwe bono nyitie menyeteroche de manyeta sabato bakubucha maje chweya tatebiriga de liri birabubono babi angiti emenyeteroche de manyeta sabato bakubucha maje nkaite because ne familiarized ne familiarized na bekonyora no nekibuyu asikire erusio ne manyeta aria no bakubuchera ne manyeta nkwebisa gochaga mbakondora lakini karo kurigererite deeper meaning timaiti go sarero ni nyore njira ni Diana ndigereiri wana banyoro justice I think igorona kwabirite bona igenderera I think the deeper meaning onye tindi wrong ni elinga karo konyore organization ustatebe a family umuntu uri olime na romanyite secrets tie family gose no nyane mutego no ne geita kyabo na gekuigo no muntu uri ole within ekwende litukurio mwali gwagete chingo bindire lilia lingi karona yigetie kabiyu keli kai goko complain na ndaka chingo bigo tebe gwakorire biya yakire kabiyu keli na irago sekia chio goteba ligana lira burungi yakire nayo we yakira ngobi chitari ngobi cyabo maene morega gosikange mwanga akere chingo ningo wakira pi gasi aboro babire ko gwake igo mwanchumurige libuna kwa igure chweyo ikirase studio na ndimburate tweti Nairobi ekara tukura kumanyirire bujyalire mburatera twe gazeti ya negere gaze standard igaiga nero mbwate mwanchumurige linero ngo chikobanga wateyemega no eroro nabo igo nuligeretia setback beach Diana gazeti kyubwate Manjito muligiria soko bokwane gombate gazeti kurkwanga The Daily Nation na igano mugano munene gotebanga kioro cyo manjito muligiria amabuta ubutato gotumia yekigali no embali bagutwali beya bono niga mabuta uchikomenta chikibire kurubono Wanchu muligiria batebanga ase gazeti ya The Daily Nation looming fuel crisis bachikoba babo kwanera nga kyomo chando bwa amafuta aboliro mwanchu muligiria na namone gibagu kwanera gabu kubwatekana nesegeli yagendete asenseli ya Iran nabona batebanga nigo bagateba umuchando bwa mabutore bosyo igo bagateba pain at the pump chweya ekera amafuta mendire mu Kenya nde bwens gakonyole ago feel impact amafuta aro bakamente nande it is a genuine cause segeli yagendera matukande amatuko ikomina sana kurubono atano matuko totaba chwiki bere segeli yagendera chwiki bere kurubono ngukora tole petrol na shilingi 500 okay nando nyore ekaro ngukora tole no nelibu na bokogora you see a government inja chite ega twara that nini a plan bakoroka government to government elibama etanya government ya Saudi Arabia ya to redirect tanya kwerende Qatar a government ya to redirect the problem is ngaya mabutali agweta atoikere gocha we don't import crude oil toche ku refinery etokoleta mafuta already meli gotene na roche gari Kenya pipeline yachaka kunyamusa guchichisto chiaba yama guchaka kunya transport aikera aba Kenya bononya basiekire the Strait of Hormuz nga yoroche amafuta ali aguchigwetera aikegaiga mine tia mafuta tubwate keganja storage ali atigarete ngo consume tole tokole the storage ngia na ndose kurigera libuna kwa the Strait of Hormuz bare goteba Iran yale goteba ngese onse European Union usaba amate baratoke bakubabwates bakulina na America airspace yabo bakwenda banyole direct ticket yo kuya mafuta kuru Strait of Hormuz bachago transport ngise chiapo lakini chidegera jiyo igoji you see look at that thing omate Iran igeruete threat ekareruete threat abantu mbale babwate ba university chimeli abantu mbale ba university koleta amabuta ibuna Teresa billionaire lieta nebire ojo gotoleta amafuta Kenya now egento kere gari nkelinga ki America eise gotaka na bego koba na ni chimeli chiri echieti gari but most of the insurance companies
chichire owned na UK na Americans ba withdraw, meaning ayonye kogosokie meli yao ende eakugo sebe sank mtunto gwakana. That is the major thing yagerira bandaba already ringa kai amabuta yambwata 5 billion insurance yane yaimokereiri amagoko igoro igemine tiegento keringa ko basolve na military baka bachi chance batware sisi baya baigwana nego sabaigwana ne nonya tokonya goitana kara igora gaiga amabuta ite Mwancho muligirilie se gazeti ya The Standard tukwa na police in MP murder aiga iba kwanera n'abanyanyimbo gusomanya nyimbo ogatebekana okubwatanigwa no goitwa ko mubunge ongondo wero Mwancho muligirilie igaba goteba 6 posekili kwara kubwatekana no roboti ruririrwa nyara ko barukurusigwa ne kyombe ky'abanyanyimbo kyale ko bagikobwatia ngakyo mubungo yuchinga kichaye cyo mweli cyalenge nigabone kwamba korolekana nga munyanyimbo na rolenge in picture na umunyanyimbo yuli Italia endira bakumuruka nga Juma Ali Haikali nigagotebekana nga nigabona nyarete ko bagakurwa oborori bwaye ase ekigambira sagoteba nga niga aena netegali yaye gosumunta chitaga komboe gali yaye na atamanyete nga nere chiko bage gutumeka kuchikoita mubungu yegali yu Mwancho muligire ne KZ ne registration number yaye nero Mwancho muligire nabo nyara ko bago wesomera na inchengo gotebindo mugano yu century weekend no yase gazeti ya Taifa Leo bagata Oburu amesaliti Raila Sifuna Mwancho muligire bagara bataba Oburu gekorolekana bono gachire mamincha da komwena na musikera Raila Amolo Odinga na Sifuna igona boko nyara ko ba ko wesomera chweya Moisonde we saw what happened kera UDA na ODM baumiranete bagatwara egendo ikoro kunga chinga kicho koranga nga kibayo chikaba ba kolega asia sobwamu muraibu sagateba barosie committee bwange fast track nga kibayo kole mirimo chibosio Buru Odinga agaterena agateba muraibo no tura we are here gazeti ya Taifa Leo agateba nga Oburu amesaliti Raila Sifuna. Okay, umaite politics. Etora se tole go so DM era ser because of Raila. Raila na bu bakwana netio ko bakona Ruto. President. Bakama ko ruoro from there to karora ebintu bya chakira ko formed like the Nadico nini 10-point agenda ya chireme the part of goso ko iboro kwa broad based government ko akole kwerende ko gachi cheme njege ndonda tebega bukire simbo ngelinga it is about interest innocent because at the end of the day Sifuna bachira ba family linda mwananchi you agateba batebire ngate 10-point agenda ne fraud ngentonkeyo ya kolekanete like karo kuligereria buna bone karo to gwikiraga bu ntu abugatete Gen Z revolution maandamano ali agereta bantu batano police brutality ne bintu binde bilgereriwe na bali baumiete bakaro kwerende bakoni among other things lakini karo kuligereria ntomanye tinga kanga bya bekiriteneni abamba akonyetu abamba akole family yabo nchaligerere tu Sifuna nabwate right yogote it is fraud gentekenge kolekaneti lakini at the end of the day ngode inga it is about politics na interest ile linga mambiende kwa konyora Sifuna kale cabinet omanyenga siasa taligento ko bekase kwirende kwa ro taligento ko bekase kora ya Mwancho muligiri na yale ase gazeti ya Taifa Leo gaiga ase gazeti ya The People Daily ngo kwa nabale kana unlikely alliance redraw Kenya's 2027 electoral map aiga ba kwa nga ineo Mwancho muligiri nando kubwata na konde ngo Tokyo se alliance endenero sigu enyale ko bagekoleta monchulili igoro yaba Kenya buna bagwa kachikura igoto zete kuligiri force ndera achiche ose barasi ndigose nechiche kile kibago kwanira gaiga ase gazeti ya The People Daily. The Star ikaloteba abakoli imirimo bomuske Raila Amolo Odinga nigo bono banyare ko bako butwemirimo na Oburu Odinga oibono irili bagalia ya bene buno muraiwe kyama kya ODM mugano yo nabagwe somera ase gazeti ya The Star. Ase gazeti ya Business Daily ngo kwanerere nga abajumbe bono nigo batagete company ya Vodacom enyara ko bage kwerera iguru yoko onigwa
wechi dividends chirichie company ya Safaricom mwancho muligirili nenganege ndrete igoro yoko ni wechi dividends nabo igo mwancho muligirili igoro yechisha nara yuale ase gazeti elitunyara kwa batokoranga ningi kilikero rasema mbia bono ntagete ndara kwanera ase gazeti ya The Standard yeswa kwa nangomo bunge Ongondo Mugwere uitukwaye na namono gaiga aswagatebanga omwaka oelire mwanchubuli kurwanya tukobaga goitwa somo cyoyo Nairobi na boigo aswono iga bali bagendete ko baba kubwatani guno boitibwa bagendete ko enda busiwe kigambiro munyanyimbo yo Marcelieta Juma Ali Haikali ni gabono anyare ko baga kurwo borori bwaye ase kigambira sagotebe gali yaye ni ganyare ko baga kombo yumo sacho yomo kurende tamanye tengi kirenga kigali ingiye chikobaga gutumika ni gali yubono iga yarorekanete ko mubwatia bwange mono omubungo yuri tukuliria nyante kwa usiri bwaye nigo bono yarorekanire kororekana koba ensemenene sana mwanchu muligirili yo obo shahidi buli bwanyara kwa bukurwe gwa ase ekegambero igaiga mwanchu mulingo kwana bale chinga kichiria omongwano yo gotebekano kurunga Isaac Kuria arorekanete asensemeli ya parliament negali yo yarenge chinsa kiandane chitaika 13 nabo igo mwanchu muligirili gali ye kache karorekana kebekire egosekere parking ya sensemo angene egali yo mobungo yo okoruku ogwendo were bwensemo ya Kaspul chinsa kiandani chitaike 50 neyemo naboiga chinsa 10 mwancho muligirili nande gali kanyara kabage goncheru na kagenda asensemenga gali yego kwaneruga igo mwancho muligirili ne gali yereke yezet na nemono mwancho muligirili nige gotebekana ya mubwatetia sobu wange mbaka chinga kichomo elekero mubungo yuanya tukoba gakongorerwa amasasi asebara eyemo asomucho yo Nairobi na anomono omu mwancho muligirili nigo amaboli yaywa anyara kabaga kuboligwa umuganole sepeji ya kane na boko nyara kabako gwesomera na koranga ningi kilikege kegendre toro aswaga tebanga umusacho yo onyara tukabaga gakombo egali yo igakuruku William na niga mutebeti niga tagete atumeke gali yaye na litukeli nigo achita kararo yo banyene gali ro munyanyimbo na akamatebisire gukora ne gali ya mwira ne lihigo no rochekera chinga kichindo kali gosabwe gali mna egali rakobeka ko sana igo bono mwanchu muligirili egali inera bateba yari kumunya mono na gutumeka korora omubungo y'ikigendo cya SC alenge chweya no mugano ore omanene sana se gazeti ya The Standard nkwarora expose kilkia orogetinga ki abatuki banyara kwa bakobeka sobwa muna kororanga cy'umubungo y'itetu egali yeye in picture nigere yo munyanyimbo egali ya chirabu in picture naro munyanyimbo yo abatebera garanteti egali to someone else patirende kero o koligeria genteke igo kiabete plant mo pungo yo nigo aine nitu waenga oterio andanga taba bale nande ntwaruche CCTV footage mundo lyo lenge pikipiki koro oyo gocha korasa ngondo gwere machi niga igete tamuga geti elitoga tabanga iga shoot gako genda still kale boda igoro iga igete akamanya go shoot ata cross range ngai tonye tinde bangondo gwere ga karanse te mutu wange nase ese driver ya gaitira ama sasi are more than 5 because they counted around the 6 at this time what was the bodyguard doing the bodyguard yare gukora ngie driver yarenge gukora na inde abana abantu bale trained ngaki bako hando VIP tali banda chora kurupara na inde no chora reimani kurupara karo chengo monto yo ikire gocha ni cross range igo monto driver yakara kwa ndie gali na baro che side mira gali omonto olingoyo gocha chinkyo bwana tokole monchumuligali na bogo tamia gali na boko rarani safety measures bodyguard no ere mai okay monchumuligali gaiga yotebekana nigo umunyanyimbo ye gali ya tumegete iganyorete simikuru asomusanyo ye ekirarenga asomoboganyo yo muri chisemo chialinga asanya tukabaga gotebigunga bono nigo omuamate oye mwana oye garwarire gali gosabe gali yachi airero mwana nyagitali na namono asa goteba chinsemo chiri chia kasarani kera anyara kabaga goteba ko iro mwana asinya gitali kuru radiant rakinende kera anyara kaba gakorora gakomoe gali yo mwelyo nero ya chete kabage gotumeka
ase okomoita omojumbo yu ongondo were Diana na kwereniri ase gazeti ya The Standard ya The Daily Nation. Wanjito murigire tugocha se gazeti ya The Daily Nation na otebingo mugano monani go kwanera igoro ya mabuta akagirbo no gucia ko twara omuchando imensi ya Kenya hasibago tibabuna ni goli rirachi commentas kisato chigocha asibago tebanga guchakira omutinyi oyo tariki 25 na isato tariki 28 omutinyi o March bagotebanga egento barigereretio nyama butatari guchikunyara kawikirana ayo abete gako gagwakanirwa imensi ya Kenya nigera chikoba akongwe kiagera nigo bagotebwa mabutayi nigaranyare kagwika igazi ya Kenya mutinyukane tariki 5 na 2 lakini serikali nigendete numero 2 kwenekia buno mutinyo yo macho tarahera uche bari kwenekia buno mabuta achakire gwikirana kurwa chinsemo chiriange asibagotebanga witirase opio wandanyi abotebanga otemire gukwana ne chinsemo chia Gulf echo chire chiranyare chikorenta mabuta egatitsinse chire cha Middle East nchirora goteba chibuate ase ari safe yani ase abaranyare bagweti amabutayo aranyare kawika imense ya Kenya rigori rirende ritarachi komenta kaigo mwanchito murigira bagukwanira gatichi besiri banyate bakubwatoka naboigo buna mabutaga niriko bwatuko goche imense ya Kenya kolende touch ko wikirana bagotebamba bwatogete chimilio chirita chimilioni ya 50 ni 3 85 liters korende ayachite imensi ya Kenya kero kisegi chanyarete chigo chakasi chinsemo chire cha Middle East akabaka wika chimilioni 50 nomo mwanjito murigira negati ali bagukwanira igoro yerigoro lya mabuta bunarikagirego chikomenta asibono bagotebanga mboligeti chinchera mabuta itanyana ga komenta riyo balinde ba abakenya banyare bakugenda obugima bwabo bagotebaga igaboiko witiras chisegi chiri chigendete imense ya Irani nigo bono no bwoyo bogochia kubora imense ya Kenya astokomanyigwanga obwoyo bora chinsemo chiria chikunyara chikobwatuko obwoyo ochia se abalemi nigo baigetoro bakanyoranga bwoyo tiboyo naboigo ense ya Kenya guse serikali yense ya Kenya serikali ngiyagotebanja betege kobwatoka chibese gochia se chinsemo chiria chia Irani naboigo Qatar asoboyo bubu kunyara bokorusiwa kolende wikira boni gatibora nyara bo wikira na imensi ya Kenya nabega bali mibano thrift nigo bagotebanga banyorirwe asogo simeka asabagotebanga baganirwe simeko motinyo kabere kolende wikira boniga abange babo tibara simeka asibagotebanga bono ni waguchikonyora asare nene ekiagera oboyo bwo wanyoriro manjito murigira nigo bayigo bagokwanira igoro lyeri goli oboyo boli boniga asichiduka sibatebrenga nigo bwamentire ligoli kolende serikali rero gagotebaga igase gazeti ya The Daily Nation nebigitemo robirigo chikwene kyabuna chisegiye china chigendera asichinsemo chia Mombasa bachikora buno boyo buranyare bwo gwikirana tumetie oyo minto chwea usama butaya nachigwikirana buna batebire chinsemo chia Rochia Middle East chire safe buranyare bagwitia amabuta no boyo rochwa mentire ngaibagweteli. That is the question tokweboli ngaibagweteli amabutayu because the government of Kenya kogora mafuta kurwa sense ya United Arab Emirates amona Saudi Arabia through government agreement ili tualete ne chinsecho kwa ba tokogora mafuta on credit for around 180 days bamanya wakana and it was one way ya ringe yogo start price shiringi ya Kenya bono gubo maine bolinga ki ama butali ngayiya gwetera ata bachinsemo chia Gulf nchiro rama butali chinsemo chia Gulf nchiro yuenganga ne route ende ogonjora gocha na bado teli safe biyego na ende by the time wawe chakuikaga iga you see Diana mafuta kara mentire ebintu mbiro bigo chakwanyoranga ebiamenta because of mafuta ebintu buna electricity bills mabuta chingena ngora mabuta yeta yani mabuta ye chigali kamentire ai chingena ra comment transport kogo cha gwike galime otebigu 200 town talinga anja libagari 50 talinga anja ko otebi 200 town nera magoroba kagwike pump
egari yakanyura mafuta na 12,000 onyore kale kungusa 18,000 20,000 because of the price igona amafuta ikawe chiguchicha konya comment chisege chichitayo so you can imagine woniga what will happen but rende we hope nga kuchumutua na bora nyolenga ense ya tegereire ebintu bira into normals Mwachumuligili na manganale ase gazeti ya The Daily Nation muna Diana gotebiri bure nyingi agendete gutua asense ya Kenya nige guchikogoserelio gwateka kwa marwaire aswaka babago kwanera gaiga bagoteba nga embreyo nigo agendete guchikobage gusalia ebinge na namono bagoteba nga machari echiurararwe ase chinsemo chiri konyara kobage gwata uburoso bwa match no nyenechi chiritoteba drainage system yende niyo chikobage kumerana na machari abantu bakonyu inyara kobage koreta marwaire mwanchumuligili nigo bagoteba marwaire arachikobaga gocha nalia ya mache nabo iga marwaire yokoya na igona bokonyara kobagwe somera uligererio rorenga nkikili babiri bago kwanera ekera embure yugendete kuna koreto muchando mwanchumuligili nigo bateba embure yu nonye nabo igoni go yatigira abantu bande ebirengererie binge asumutwo batigire abantu bale nebirengererie binge abantu batukuna mental problems oroche kwaligereria abana babo bachire na mache kwaligererie nyumba yawe yachire abo gotigara go tigarete go kubiti igo bono lendo mwachumuri abo konyara ko bagosomera nabokora Buru Dinga atatebinga these emergencies mogoto te they are no longer emergencies igine ndoma tekiro mwaka ngo chakire ebuleye yatua na ndene ngotebekanire ngo twere because meteorological department nowadays inkonyorere spot on information okora ndi ukuru libago ridu bintu matende twagategereire chiriboti chie lire twanyora toko genda isikopi lakini of late tuise kuligereria nya bago tatebige ntugetege go chicha go chakira bare 90% bare 90% right nga kibono togo chikokora ba minta magana ikine kiarore kana maruire ngo chare innocent 2 weeks ago twaroche chinga seti chi headline abantu bagukuru Turkana and the northeastern part of Kenya because of injara na injara yeba tayare twa numurakera wiki bere njira heta embura ya achire ya nyoroshire abantu bachire na macha abo batamanyiri umubaro bo mbarenga bale nande mbaro babaliru kulingana na abanyare teko baba gutoka antu abere ko bawonde apart from mbule bono kolera ngo chichire gocha kolera ngo kiwanta ite ko kwase Elizabeth na amaruirande kero koligere litenda ya thing system chito njire gokora ntubuga ati no njera to kwa fest amachaya tutumie. Do you know Singapore totagete koenda they don't have water reservoirs yani there is no way akailandi kali bago sinyunga ki bagwa fest amachiririe mplego that is the major problem babwat until baga come up na civic education ngakibago tumia amachi. Can you imagine Diana in Singapore enjere mbrayo kwa mwa mambi nimechisikia wacha nivue nguo no ngokobeka chiangamu ocho kujisibi naenda macha ali asenaro akomurwa aenda achikoba recycled yatumeka no irrigation that is civic education yaliyo matenga ntobwate shida yembura ntobwate shida yo gokole kwerende yo mba konyara kulima chiri sava buna toraenda kambani muina torosi dam tosto amaje so sometimes they rely water from Malaysia lakini ligerelia sabari nduga tubwata opportunity yo kwa fest ya machaya tutumie in chinga kichigo chicha but kwanya oranga ndo yobono amache Friday sinko yarechire na ndo tora deal ne Elizabeth kidogo tomaye koira no murakera wachubuligiri na manganale ase egazeti ya The Standard ndo checha itriste Cameron gitatu dai sam mega yense ya moya bono mambia mange chiko mnyoka bwangu sana lakini rende okorekero chwe yariga agucho obugol chinsa chance wara chwe nebuko nebengabya chwe maidikero gocha chinsa chiko mnyoka sana igo gocha na jura chicha wajitebi arakisha iga okay ngonganja mule Diana nteto tebi tukwira na kurasa mutimo komugano kyo chota tebi aigo manjito maligeria ngo chogotebia makabeso ensi aboni bwate gwikira bonega
Anchumuli nenche kwenda na kurwa somuti mukoningo tebigoro ya Sifuna unara etensemo y'ababunge bali bakurukurwe kyama kya ODM na gukwanera orobotirwa 10 point agenda na barubaka kwanera ayabo litukonigoro. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Omwancho mulere Nensoko TV igeta ngiye Nensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietaria nen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietaria Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietaria ne Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuliao Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi totarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Chigotori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono igona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egie Soko TV oboroso ogwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tochikumirana naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ebaho tebanga Mwanjito muligeria tugasene usangana ya aliaras chigaseti na Soko bokwa na otebingani gomba tegazeti ya Daily Nation na otebinga ginkwirana gochogotebya amakaveso wikiraboni gensi ya Kenya ibwate na witira sorobotirwa nyatero korusuwa manchito muri osero gosokiwa
na Margaret Nyakango tukumurukanga the control of budget gaute babokira boniga ensi ya Kenya makabesa iniga ikire chi trillion bono turukwa na chi billion turukwa na chi million gotokwa na chi trillion 12 nugutaibere na kianda asagote banga makabesa lyo kabeskurwa sense ya Kenya nigare chi trillion ni sano nemo nugutai sano na isato na ibere na lyo kabeskurwa sense che iskoni gare chi trillion ni sano nugutainye na isano nemo ayo onsiga kubekera ni gwamo mwanchito muligeria nigakowa chi trillion 12 nugutaibere na kianda asega seti ya Daily Nation gobagotebanga chibese chinyinge chabete chiko kabeswa asementinyi etano nomo echuchire trillion isano nugutainye na isano nemo 5.46 trillion chanyate chiko kabeswa somo tienyi omotinyo December mwaka 2025 manchito muligeria wikiraboniga ntebe gochakiro mwaka otakiro motinyo June 2025 kwikira December agotebanga nigo chibese chanyate chiko komenta wika chi trillion 10 nugutaisano ne nogo tokoteba ne no zero ne zero tebe zero ne zero ne noti manjito muligeria aigano bagokwandira bune serikali yensi ya Kenya yabereke gusaba chibese icho nabigase gazeti ya Daily Nation yake tokwandira makabeso nigo bagotebanga ensemo gose wizara yetisemi nero yanyatike kunyora chibese chinyinga chiri chanyate chiko sabwa asegoteba nigo ensemo gose wizara yetisemi yanyatike kunyora chibilioni chimi sano na ibere echiyo chikonyara chikotume kwa skuru nabigamangana ye chinguru chomolero obwagachi chikaba chionsi namangana a communication akabaga kuira chibilion chimi sano na isano na ne merongo chimi sano meronge tato na inye nugutaisano nemo na isato chanyate chikotume ko mwanchito muligeria kulendega igani goba komochia serikali ase chibese yabereke gusaba sama tukamake asaba otebanga serikali ya Kenya bono nigo ekosaba chibese chinyinge echo yanyatike gusaba chialenge trillion isano nugutaisano na ibere aseba tebringa wetira asama kabesa unigo bono ensi ya Kenya guchikutkana na makabesa manene etachikonyara kegwakana mwanchito muligeria nigatiali ya gukwanirwa se gazeti ya Daily Nation lakini sauto kwanira makabesa ndaitenda moyo minto chwea para kwanira makabesa yo Diana mbya wakibekirabu umede lero po besana chibesa togo collect as a country I have echikanda se ogwakana amaden kwa makanyora enjira yokatogotumia chibesa government egentongira whatever domestic borrowing ego borrow around 3 billion Kenya shillings every day egere enyole chibesa chukurani kurende serikali borrowing telimbe but chibesa chiga ngaski chiakora kero kwagenda koporo for instance Dr. Margaret Nyakango entongera wa aligerete ase budget ya watebanga for instance State House egotumia million 48 kerelituko ntwaro chigoro ngwa kwanirete gento getabunga State House chibasa yabere kegotumia kuba ye kwerende ye chisabali so borrowing itelimbe but namba yamo ngakitogo tumia chibasa chintu development. Number 2, what is the repayment plan? Tomanyete obogima bolio kugunga not beyond not within our means. Igenga bana serikali ya Kenya no muntu kwani gosoko nyoro mushara gwechiringi chiri 10 lakini omenya enyomba yeli 20 expenses chiaye chiakoraki chiagenda nukoragera nebintu binde chiagenda 20 gokwanya oro muntu oyo abugate eden yeli 40 amanya komenya chibesa gosoi neli 10 yemineti chichinde chonsi piakoraki akabese amanya komenya bugumu atagete kokwerende komenya roche no nyare to konyara that is why roche kwerende den yero egenda reta komenta boniga yaikire 12 trillion 12.29 trillion
trillion lichiko ndire ligwanaretalie tugina members of parliament babeke gento tokorokanga ceiling nga chigo ikase getegaiga liro libono no mo borrowing because ndikaoro chitogwakana 12 point something trillion onye togo collect chibasareke budget ya somwa omwaka oli yarenge around 4 point something trillion of the 4 point something trillion kwanyore nus ye chibasecho karo kende ntubugati wirirawo ni borrowing tomanya kurwa rotokoreki toisani ebintu binande biko chibyaga chaba Kenya mono mbiringa ki nkolera tole ntubugati chibesa lakini mbaro chibesa buna chikoba wasted mbaro cha corruption buna koleta kibuna genderete development teyo no na maliogo teyo binde binge gochia na kitoda nga country teyo taligo boro but karo go boro nkyo kolera o inwe uchumi yense. Okay, mwancho muligirilia sema mbia bana uniwete na amanganale se gazeti ya The Daily Nation muna kuigure Diana kwa erasile na chwe kati ya biribia nyareko babiko bekubosio da omo control of budget itangani bakubwatira no modita okoboka sokoboko hand in hand modito nyareko baga goditiere obisio mukonyi bumuraibwense ya Kindiki asaga teba ko itanchi million chiemerongo enenainya nigo chiabere chigotumeka se chitaranyara ko bachigwetigwa konyora bune obisi spouse ye mu deputy president ebegete chibese gutumike geti ya Talanta Stadium mwanchu muligiri ni bateba Kenya ko bake gutumika chi bilioni 10 in excess ichitali ko ba supported go chitali konyora go sira konde bonsi kegache kilia social health authority gekurunga SHA na kero kingo kwa na bali bateba nga system serikali ya Kenya ebegete nigere ya serikali kolende asekere chibestiria omo Kenya korwa nigo chikurusi kwa 2.5% ko service system niyo bintebinga mabuli ya mange na ndo ise koira na muino gaiga ase auditor dere amini mo control of budget na erege ntago teba keneke kale korekana authorization of withdrawals era ba teba bese chitingo authorization chikoreki chisoke ande chiripoti chirichigo toka chikorosi gwe chindagera utaka korosi no robot riwaye iganyoriro muchando monene sano mwanchu murigiriye kera konyara kabaga korosi chiripoti chiaye na guchienda na guchia saba Kenya igo nabo kunyara kabago kurigiriye amangana yubunale se gazeti ya The Daily Nation we somera senchira y'ubukirano eliyo nyara kabago kumanya na chwe bunago tebiri umuchanda sobere tumura ibunse na kwanete very powerful statements aho tebekera tu asoe tu burai igo tuanyorete ense erasa komusana tuatemire go stabilize tuerusirie se yarenge tukarese state tuaekiniri tuaebekire bono yasoire asoko bwendera uchakira umwaka ogocha ntuligo kabesa chibesa kuchikorezi chibesa chito chia National Infrastructure Fund ntuli chikorusi besa andons etokorezi chibesa chito internally Koreis chibasa internally yenga innocent toru example ye country kurukuna America not that the government of America doesn't pour ngoporere kurwa internally it means ekeganja bune kya pension ekekirete kiri but then that is a country a system we okole kwende unabona igoro chanye esegi ba tumire chirochi 1.5 trillion chine chibasa chiko Kenya kaiga tostuke lakini chine ni chesegi also empower abantu empower business nini locally chibasa chichimanya gotoka ntutwe kabanyene to raise chakole kwerende like now mato bantu mbama tinga sometimes naboko kabesi serikali chibesa ya kolera a business yamanya gukwirana as an individual ndobwate bintu bikoro kunga kugora bonds kero kugora bonds and treasury bonds aliko se treasury bills naboko invest nabota bugunda 1 million yao kero kwa bekire 1 million interest to kwa ni at the end of 5 years toko chibesa chingani. Okay. That is one way omuntu as an individual ora kabesi serikali chibesa. So it is possible President Ruto kara tabanga we can raise money locally. It is possible, but also empower abantu make it a business
bikore kwirinde birorekane na bring the investors tali enjere invest egoja gekubori geti eros industry mwara mutebi kararu gento keke some people have moved to Rwanda. Okay. Investors karabachire they are investing ngoro bale tax ngokora bale pura employment ya tokire ngakiota risk chibesa libago gochigo borrow from externally ntutweka tuaris tuatumeka efficient yo abwate na bako bari arise dino bane. Okay. Ekera tugurigeria budagwa kwanira igo ekera bagatebenge kiganchikia National Infrastructure Fund nkilinga ego kunyara ko bagukurwa asogo kabesa kurusiko unyara ko bagutumeka chibestiri ubwata sense yago nyara ko bagakogenda nane mono kulia okubwatera nago uchikoranga amagenda akorekanira umwenchi muri nabo wesomera umenye igoro yemirobiri y'ikibesa ntagete so mugano urega iga ole CPG ya 5 oyo Sifuna na ODM aseli tukuligoro twarucha babunge no nyambali bali kurwa ASSM ya Gusii babo umuske barongo na barucha Anthony Kibagendi nabo igonkaroro mugabana bwe county ya Siaya umuske Bob Agre James Orengo barenga ASSM elia nabo igo Karoli Obundi asibanya tukaba bago kwana amangana ale nkamanene na namonege ntigetanga ni barorekanete no ko mochoro botirulirwa beteru kubeko bosio se omuraibwense nabo igo muraibi kyamakia ODM Dr. Buru Odinga na kilibanya tukaba bago tebanga ni go bone kororekananga no bungira ngeli go sobolimo na bwanya tukaba bakororekana sikilibanya tukaba bago kwanira ga SSM batenge committee yo yari kabage kuligirira na koranga robot yururuchi agenda ikomichenyera kubachigo ikiranirwa asibago tebanga nigo ekororekana nigo ruarenge oruboli mu moncho muligirira intagete tonyole chinkwana cyabarayibalia buna babete bagokwana SSM itogo chakira no moske Edwin Sifuna na boygo Babo Wino na boygo tonyara kwa batogo tegerera mugabana bwe county ya Siaya omoske James Orengo asibabete bagokwana se omoyogoyu na namona asa anamona banyarko bagokwanira moncho muligirira tiango turaigwa chinkwana we are not leaving ODM. This party belongs to all of us. We have to fight for this party bwana. Watu huwe tu kama watatuua lakini tutakuwa hapo ndani. Baba hakulea waoga as I've told you. And we have all contributed to the standing of the party. You cannot tell Karoli to leave ODM. He's the owner of ODM. We are all owners of ODM. All of you who pay taxes. ODM is a taxpayer-funded institution. All of us have a stake. Even if you are not a member of ODM, you have a responsibility to fight for these great institutions of democracy, such as political parties. So therefore, I want to just give a few people... About the 10-point agenda that was purportedly released yesterday, I want to say that that was just a mere PR exercise. Everything that was released yesterday was all gibberish, it was all balderdash, it was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts were not detailed. I want to talk about a few issues that I saw. Issues revolving around the 10-point agenda points to a specific thing: jobs, jobs, jobs. That we have today. And me, what I can just say in a word, that the report yesterday was a call to action. It was a call to action. It was a call to action. It was a call to action. And that action is not going to be taken by governors, by members of parliament, by representatives of the various assemblies. It will be taken in the words of the Constitution, we the people. That is why the Kenyan Constitution talks about sovereignty is vested on the people of Kenya. And I can tell you, the hour has come. The hour has come. It is not 2027. It is now. The hour has come. This is the time. Wachubulile ko gude chingwana chabara ya bakwane teseli tukuligora kera bari ko ba umira netase umuboganyo ya moga igaso mu Nairobi na namono bakaba bagukwanera ikurunga checks and balances bagoteba nge legacy yo muskera ila Odinga ya saligwe kubatekana na kili bagoteba amangana ali abetega gukwanerwa soroboti ururwa ji agenda ikomichi kurukunga bono chi agenda chikuruku nikomi ruwa betero kubikwa busyo asomura ibwense ndabo igo
omoske Dr. Oburu Odinga asigwete mwanchu murigereri abaraye bona barobanya twaba bakumira na asili tukurigora na barobaga sokya orobotiri wabo oruare ko barokurigereri nganki kirige ko korekana mwanchu murigereri amangana mange babete bagokwanira gati yabo no kurigereri na kodingolie system iri bateba yaringe yo gwaka chikure cyo mwaka bwikiri 2022 wikira boni go mwanchu muri bateba gento kende nkeyo kyarorekanete ase chinga kichinde batebetenga eye yarorekanete kobe echecheli bono ase legacy omoske Raila Amolo Odinga tigete chwe yankwaro cheli tukurigoro na abuno ligereti abarayabu banyart ko babago kwana ibirengera libyao na what they did yesterday se bintu biri bakorete nje ndo kyambo atirabu ne speech yoyo ndarura bateba ati papa ta egereti bantu boba tumatuweza kusikiana mbia kile naende according to Sifuna ngo question yale why balenge go extend ekwerende nenjera ya moyo yogo chuko west taxpayers money whatever no officials yabu mbabu ati content gose willingness teyo yo ku implement chikwende chiri but at the end of the day inasindina otenga common mananchi go chokwanyora nga alibika ebinte biga nkarata next year ngesho kero mondata ete ku airline asaroche arakole kwerende aranyare koba ka wakiru anye nekura next year teliare kurubono the political alignment na chechi chiko nyagota na taipa and togoja goikeranga twa chire chikura ora kumino na banda bao kole kwerende boniga lakini rende for the 10 point agenda njira bongo bwate sisivuna ntebe ngano yendongeyo kyabeire implemented igap okay wanchu burigeli nabo wesomera nando manye aliale asensemeyo Diana ntatenko alibaga nayo ratomuga nondorabu encheguna kuyaliga nindole miganelie beritora kunire igatuma kuru asensemeye chigazeti manjito murigela ntaitengo nyuri ngomokano yo minto innocent asomire nora se igazeti ya The Daily Nation page ya 5 nemo gukwanira igoro ya NADCO report igano Sifuna gukwanira uno yo minto innocent yagotebiringa ine yarenge okubarua kuno murai Raila Amolo Odinga atatagete kurenta itengo skemo twase gazeti ya The Daily Nation ase page ya 5 na gatatekero tugukwanira United Opposition kerto kwanira Sifuna na aboigo James Orengo manchito mulgiri na aboige kyama kya ODM ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 ni gukwanira igoro yo Oburu Odinga na ekera omuraibensi ya Kenya anyataka wikera na se county ya Siaya aiga Oburu Odinga nigagoteba buna nabigetemero biryo kwenekya buna nachikomo Russia mugavana bwe county yu James Orenga se kirogo asatebire gwetera se kyama kya ODM bachigo choro murai orachikurigia obugavana haigandoche oyo monaro olenge mo MP osomo bunge aserieta Nicholas Gumbo nerebono kwegwa chance yeyo yogo chikorigie kiroge kiwetera se James kwetera se Oburu Odinga banyare bakomorusi abisi mugavana James Orengo nabigo asemero biryo yo muraibensi ya Kenya ganirigo chikoira na se county yeyo nigo tukomanywa se gazeti yenga James Orengo tagani yabe kagwikira nororo kolende omokonyoe nere bwancheiri achigwikira na se chinsemi chumuraibensi ya Kenya aranyare kagokora etaro yaye togotebigwanga no mutinyo yo agochikunyaraga kwirana abega kolonchi gosoko chakia emerobiryo yamagendero ase county yo ya Siaya manchito mugira bogwe somera subwagare ore chinkwana chigati abarayibanya bagukwana litukerio nabego chinkwana chiae Oburu Odinga lakini rene kwa igure nigataite komorusia bisi James Orengo nande ticket yewe yana nugo chia Nicholas Gumbo ya ODM chwe mwanchu muligeli usekuligeli okay chwe watete ukwana okay mwanchu muligeli kero kuligeli magana yo nabo kunyara ko bagwesomera ase gazeti ya The Daily Nation nabo igoga igase gazeti ya The Standard burobotru nago tebi Rwanya Kango igore ya obisi ya mo deputy president nebekira maiso chishilingi chimilioni 44 ende gutaisano ichi kigatumigete na Joyce Gatira uyole Murugi ukindiki
bagoteba chibese chinchi beti allocated LVC yomukonyi bumuraibense kwa uchi bilioni 3 gobono noroche norobotiro rabu nabo gwesomera gekora kwa twakwanire kuri ndumugano nore gaiga ore bwoko ichania ukari gukwanira iguru y'umwana bwe school we miaka 5 ore ngase pigipigi iguru ya ise bare ko bakogenda se school we kurunga Soini Crest Primary asibanyalta ko bakogenda se mam kurindo bakanyora oroche rwarenga bwe sense mikara bari gutambuka na ise epigipigi kanyara ko gekoira umwana uyu epigipigi na mache chikagenda umwana uyu agasiriwe mabwaye tato mwabo agatigara no muichano umwana uyu agasiriwe mabwaye wanchumurigiri muganore CPG ya 10 se okonyara ko bagwesomera ororenga kyo umwana uyu anyalta ko bagakwabuswa na macha yu anyalta ko bagakumwira ekera bare ko babakogende school na ise chweya traumatizing moment but nande go setorache tutware civic education whereby togote yabantu nga mache turukurwana na mache na mbe mugekogera onya mache gakikago tuguru muti onya mache kago tugura enyumba gakobogo ichigali chindito ntwaro chekero kende naende gose twararorire konyoranga ne darachera amacha etirigo lakini kwanyora umuntu ataite kungangana ne pigipigi kwanyora umuntu ataite kungangana negali kwagu negali kwagenda it is good gose nerubya onyo komera amacha ayu komere darachena to kanga no gweta kera lituko oirana guchinyomba gosoirana asoko kwaringi kuru ekwerende mbura na amacha ali araira nanzi kumanye gweta tutige kwamerera ni na amacha wanchumulili kwegure bateba ngotige kwamera na mache nabo konyara ko bakogwesomera na koranga ningi keroro Diana Nles ko bwatomuganonde Aigando che Innocent no ko chakwa a bridge kurkwanga need the bridge you are say umuraiben sabe krechi billion 7 chirachi konyaro kwaga chakwae aigo morigina bagwesomera kurende gaigani ndo chomugano ase gazeti ya Daily Nation page 15 na kabere page 17 igano bagukwanira AI buna bono yarentira monchoria ase obutumeki bwe mitandao igano bagoteba ng'abantu abangi bono tibali gokora drama buna yarenga bukale igano bagutumye mitandao ndima itigose kwararo rino ye ase omtandao bere bimoni kokora bire entertainment o story ye kemoniga ibe kirokora bune equactive na mwanya bantu Mechu use kwararo rino to sikora kwanza ngerabu ngale kubuga sana ayo kora ki abia kuligirira ngerabu legas aigabono atako moja komani aiga bantu maitu akarukire adjudicators nabona arute school literally julia adjudicators nabona arute school ntali manyeti kwali manyironiga and gentlemen ladies and gentlemen in front of you Liachoni primary school bono akichwa ya turaika adjudicators keso kero goteba ladies and gentlemen no ikera adjudicators yeah no konyoraga twange fashion inga kiaga chiro by the way agimwigirite tinko nyora ngaya adjudicators ngi ko nyora bya lakini yarenge introduction barana are you ladies and gentlemen gedera cho yando chino maite in front of you Maeso primary school we no asomete group Maeso primary school ready to present you nyabikone eronga juma nganjire ko mugano yo oteba ngabono nigo abantu adjudicators yabo ngaite nabo bali barenge bali wikaransa bakunywa mache bakoranga ireka kwa bagotebinga mu intimidate muligiririe egero mushtwe omogose bono barikuba goteba AI nigo yasaliri bantu bari gutumia obongo bwabo nandi bakora ibintu practically okwenda so mtandao kwa yete bindo seriga yaros okay yako ibintu is there to stay it is here to stay Gabu I can agree in terms of literature na vera ite creativity na originality ye play yali aso montaho ikaranza orengera lipake gento chaka ukilika lakini
tigatote ya wanafunzi wale class meboniga I is there to stay as a teyegochia it's better you grab it. Okay. The area lietaga teba dok grabu buate kobako kirioro emurwa dikiri chikura chigo chikoba chigwa koroni chigo chikoba chigo ita ose chigo chikoiro mu rwibango chimilioni 50 na kianda enugutaisa to 59.3 million ichine chikoba chigo chikotumika kerobo choli bubo kebora korekane ayaniga kwaniru ne kyombekia IBC igo mwancho muligerelio se koligerelio gosira ko mubunge bwensemeyu ya emurwa dikiri Johana Ngeno nigere ogwako konene no guchia asechibestiri chiko chikoba chigotumeka kuligia umujumbonde orabega gukora chinga kichitigalite bina bibere niko byabekirwose weke gambero likwamerelia omorobilio o National Infrastructure Fund nabo kunyara kobago kuligiria sabanke bagateba ngachibese chinonye ne risk ya yeterabe kwa nabo igesente bateba ngaterabaga kwaira ruburonge bwesomere onyara kobago kumanya togenda sesemelia ye chikatun no togo swagabu tete go swase ekatuni re page 10 to chake ese ekatuni ya Diana tumago swa ya ere the standard mwajito murigiria se katuni ya negotebanga welcome break from politics and scandal saiga ndo chini gali likire 2026 safari rally Kenya kagetengo chirgo chaka aiga bono bagotebanga scandals ya politics siasa ne bintu biri babiri bikwene kigwatora ende break igando chino muraibense no mokonyo ikidhure kindi kigago kagiteyo mintu cyo yakwa erorire nabo ukora ko yitigiro ko TKM anyarorire boli ko ikwanira bale bagotebanga ekiminano gia safari rally niyo chikobage chiko chaka aiga sese ya Kenya na ndegyo chikobage korekana sesemeli ya Naivasha nemanyekane tasamanga na safari rally naro cheli tukuli goro chinyinge bara chigendete gokorerwe service the Vasha bagoteba safari rally dio chikobage gochaki gumoncho muligeri na nderende tu chikoba tukurwa sesiasa umuraibwe nsato ire aseke minano gyo komnyoka ni chigali the Subaru boys no mukale botambe na roko nyigora it's a tradition utatika wana ngakiendo che baikere mbura wana ali baka ibumbie toke nebe mbura gorede kai gijigali jirijira minyoke ibumbie tayo ba tengo igunde ngakale sana sitinya biosi alingo che jiri chi alingi chi minyoka aba gusiba ale gojiruta magena bamurambale bamanyekane tetimbanye tirende lioseli etali ondire submitted kwa jikirte kechi akamnyokire gusiali akinje safari rali nacha konyorora Nairobi okay naende nanyorora Nairobi nawe excited echiara koru KICC chacha Uhuru Park speed ya gari yali acherete mate na kumetie ne gari kumnyoka liri kumeti kumbo monto na rero byeligete kasi okay njera bangulete simiti mate lakini ngane yuwate bile ninchi konye chunguza ndi safari rali yako lete kwenda by the way tiatokorega moncho muligererio lyo kinete myaka eli emekoro eketo gukora gaiga kwa roche safari rali gocha gusi chwa yo ngamereri myaka emekoro eli alenge yama chwa yangu aroche namba 07866663 mwata yata ibintu bya 1959 19 nataka na batebinga safari lali ya chia kabeire gusi chigali chia kamenyoka nirioro chia gateka kanirie para baroche 0788666663 keto endrete kuligereria chikatuni Diana na gubwate simigo sembachiro chenchi alengo remyake yakale bali babu Wilson na bagote sembachiro che tetendigererie ase epeji ya 15 limo ase babegetega iga e cartoon yagatebanga we have everything under control. That is what he said last year on the same aigani ngoba kwando mwancho muligereri no mugavana bwe county ya Nairobi batebanga boni gembule yagendete gotwe nyinge gagatebanga ebintu byose twabekire ntoligereti kiremiro belikire ntongo kolekana kire burunge kulende bali bagendete konyole mechanda bamenyi be mucyoyo Nairobi abande bagendete kubugulia abana babo mareko ni bagatebanga ikine kinanda kwane to mwakoli kile gibagateba. It is the same story ekiba kwane to mwakolia no mwakoyo na keke igogento ngio gya chenchire nse kuligereri omwancho muligereri
into gia change green army yakolire gas yakobwati mundu kiole nyokolensa mu serikali na bawata changes njiro onyokulu muino gaiga united kwa neutral okaba Taras Moto Kemuina Taras Moto Kemuina I'm a journalist and I was never trained to cover neutral. Okay. Nje ngongwani asengo ikera. Okay, ngongwani asengo ikera. So kwa bwakire. Kwa roje safari lali. Ya kolekana tegusi. Sorry? Yogiria olirense sana. Hari 1960 safari rally goterege manga ijeja. Abana abonse tu abali tayiri. Tu abali tayiri. Wegule. Soko bwakire. Bwakire uya soko. Yo no pasa toma shengo nyambeta. Doje muro ino ara abuna goterinya hango bokonya aradiba. Turu omokonyire mbura buneta iyo pasta baro ojire. Sati amo konya kole gasi. Sawari gari utia gaitire itama wawa. Nchia getire. Ya gaitire ko tia gari yoke ke ba kuma ngiri nchia ga tuga magana chia kutana manna magana chia ku nchia chia ku kutanda chiaka. Okay, biya bodo sana kwa igule. Soko bwakire. Kamati. Ngaki kamati bwakire nande? Bwakire buya. Nonde gaiga neli yongi. Mojokoro etira abu yo nyambeta. Ono sabari rali chia karule njira ya ikonge. Ya etacha cha magwagwa cha anda chabera. Ya anda utikisumu mate. Okay, asante sana. Soko bwakire. Bwakire bia. Kayeli yogire TV sabari rali chia kabere gusi. Sabari rali chia gaitire gusi. Ngakira lito wado mondoro jogging the scene. Tia gamio kero gusi majonjo kana to arego mio kapoti rora para. To arego enjoy la kama bale baga chile ba chirutamagena. Ba chirutamagena. Lakini ende ya geta biembe ya jitega kama. Okay, asante sana. Bia mona sana soko nkonya. Mangana kimwe wate. Nataka kumanya naendelende na nchera nirengana amanye lakini rende chwa yambi yarengi kihara na inche abana mbiya muri naro chekare gari ke gweta ikori ya tupo chano dai naro chekare gari ke gweta ikori chwa tu agwa tupo chano dai gokororo maana pi ndaro na amanya abana bane but innocent you learn every day. Yes. Lakini ngalitene chigari chiri chagetira ariko chitwa korosiri tinda tinche tinda ncha ngane ye tinda dayo manyete matoli tiri ko bogoli chae bono bito tiga tora nje bekana rosetie gari kwa rosetie gari yesike ya ekebuyo boikaranze kebyume kwa sibengo liga kwa minyokiwe itari gari gokurura na chwe yaga kekebuyo bunekono bwana kwaya bya mono sana asante sana kirango batuma mache mwareta bwango mwabura ni ibikombe birenga kwaminyoka chweya emberu enene sana obo mayane korugwe sango manyanda yaro wakwanira obo mayane igabu ase wake kabiywe konu abu aratingo pin Christmas inkere ngolo te kala sana tutabu ate radio cassette twato tware radio cassette ya renge kento gete kere igora keiga watu akunete kabiywe pandi Christmas gekaya. Okay, Christmas gekaya. Wachu muligereri bono tutaite gutware kebute kyo muligereria chitaika chirebosio asto gukwana naye kurwa asense meliole kwategereire kwarorira abana siasa kuru muisonde twarora ODM na UDA ya umerane gatware gendo ikurumye parliamentary group abajumbe gwetani emechimi ibere 53 bagaikaranza bali no murayi bwense agatebaga babekire inchiro yokoranga Kenya ya chirebosio nabo igoro twaroche ababunge na baro barenge asense Melia Serena Stanley Sarofa na roche bakoragwa ne Edwin Sifuna baro bagotebanga nigo barigereirie se bintu biriko mibigotebekana byarengo chi committee chiabere chikorosio roboti
no igene tenge binte bimbinyare kwa bigo ikirana buno mwancho murigereri birengereri byago chiko ba chinsi tuguru mutimuko tunyare kwa batukuru chwe wateba ngego tuke SSM abakenya bari banyorete muchande kera bari kurubekana likely banyore obwene bwabo na babwene tabanyoro bwene bwabo bati nturamanya nande taligendo kireki ya innocent tisleki ogoita abantu baho nande kwa baka okay because keroko bai kwerendeli ni ane njira ya muyo gwatimi batirende abantu abamba bwate chi family mbabwate gusana na bani skuru government kerego chime ko give a hand of help na bokanyoro no mwana uyole kuchikutige skuru akalireki okay ogendereire bantu mbachandikete innocent nkwane genda kama ngende gekogera nchinse cyane chikire cyukurwa mungwana yo mabaringe age ditatebe miaka 10-12 bachire wedding yare gukora lakini kama kawaida numanyete abana mbale bakuru micheli tenyariti none wedding you karanza oegwe esani uragere ne miujiza bona babo time ibintu asibi ari kubekwe bibyo kuliera bitasa chisani nini bintu by'abantu bari kuliera kero kende kwanyoro umuntu naje tubone innocent igotete kurumwanya enyamiri yakunete limo liugandi bwatenya enyama bona ngonya kulibare oyomo okorora asesani yarengenge yabwate umusori gento gete kenene kengani kichira karake bugore tigechira ko bakoira akagerama etengana umeirenya enyama oyo ndo kumuchakese keregese toko bagana kero twanyorire style teyo uraende anse kemoro gyo uralie kemoro gyo gyonsi omwana uri okorora yaye nche ntogo cha gwashage ntekekiana nanyora ibyo yamubwatete akiri akamotebi no nkyo konya gupinganira noyo weke kamoye kenge kwa kamole weke kamole kiyonsi monu otakune agende kike koreki ke kumbe mwana oli tali nyama anyorete sabuni nere yakasibirie bintu makonge engange ere brownish mugano izire kwa kumbe sabuni eli nero mwana oli abeka monwa obugane nyama na merete kakinomere lero iga 30 gentleman is a senior driver sekete mwancho murigereri birito beka mwayerero nabiebyo aigana Soko TV todo mutimuko tokoirana tokoigorire simyo kwane go chagaiga Eye nen Soko TV uboroso bw'umugusi. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi iy'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egye Soko TV oboroso ogwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bago Antona Erieta Suarez.
magega ya televishoni ya soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662. Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ebibungo naboigo amarandia imegata seni gen soko TV tuchukumirana naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyari komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigure emirobiri yaitu y'ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri yuko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Tomu chego tengere mirobiri yaitu yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari butari no mubwekano ebago tebango yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV bonigo yakirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda orete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni mirna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana majia. Tukufanya kazi ugaibuni. Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE,
in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lya bene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eje Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Chomorigeri chabere chinsaibere ne chitake 29 semambia bono nande buna twagotebire ro mogeni ogochaga iga Nairobi naye ogocha se namba yo studio 0788666663 elitonyara kwa batoko kwana naye Elia Senchira yo wekera nutonyara kwa batoko gamba naye na egento kelitoko kwanere semambia bono gelitogoteba asama tukabira etire kwarorire kwarora muraibwense kale na abajumbe akurwa sekiama kia UDA na ODM waikaransa sobwa mona konyororo botiru ali kurukwa rwichi agenda 10 ruru waletwa no moskezan Agnes Zani obaye tulibaga abanyara ko babakoranga abanyara ko babakorukia bosyo se committee yo na namono abanyara ko bakoranga ngikelikia nyare ko bagekwa n'ibintu 10 byare nkoro anemono nabo totebigo sae nko isane kanoro botiru nilitukoligoro twaroche Edwin Sifuna na barabanya tukaba baga kolige ndeko kuri joinda igo mwanchu mulige lingo tebinde se bintu biri byarenge se 10 point agenda ichiroro elitonyara kwa batoko manyanga ningi keli bate birige wichi kwa bage korekana na kiligera tegege tara korekana elirende umwanchu mulige onyara kwa bago kugamba na intugo chaga iga se studio utambe togo tebenge kirogwa kesi migo chaga igo kora kolige ndeko kurukunga
ogokeirio girie TV ya utubasa kubeka nga lire igoro mono twanjira rene twanya to kuigwa murigereria kuri ni nani nabo mwanchito murigire kunyara kuwake esimi uchasi namba yetu studio ya 0788666663 yo mito Innocent Kiarigent ko tebyanga negatiara libaganirwa kwana usinegatiara baguchia gukwanira mwanchito murigereria nabo bagukwana somtana ito Facebook na bago YouTube emambia bono tribe n'Ensoko TV morobero n'Ensoko bwakire tugende tusanga naye Wancho buligiriri n'ebintu biri banyara ko bagukwanira bigoro kunga ji agenda ikomi kiri cyari ko bakigukwanirwa murayibwe nsekera aumeranete na Moscow Buru Dinga nera kanyora libagalia nara ukire bwango sana ndaraja go samunyona tate ndara mu igulitanga ni maye ko ira noro manyengede yamara nani mbiya tole ndaya dago kumia ngumie kono mae terie taria orange magi alinta geteli bomo gani aserero okay umanye teli lyoko bolia mangana aliande yoko meki suanga kwa wekire magi omuguko magi yao mugati karanso kire kiri ndiri tora tigana naye bakogo kwa kwama na kweba mambi wate abanga bona lina batenga magi okwe magi na kwete bona musacho ondeta yoranya gari mbara no mugusiyore nyo mugusinde no nyugwete ingo igwete bono binte bimbi ko bagatiga tinse yeryoba ko nyale kana libyo magete ngo eta nalenge ekara nale go eta bona gota gete ngo beka bakanyomba mwane okay mwana ko so no koraki okay da kuigule senyenche okwana ne marabare menge igo bateba nga bali ngo itigu barenge bali bande igo banga ine tuba so ire ndwano bono muga kori ara kabeku ya pogisi bona kamara bateba nga bono konyo yo wontinyoria onyango bona tago tikonyara bona bana bali bamagi barabuba gakaganga tato ikiro bekendo kumbe nambe wangusete enda wani aipato ngora abangentere mbaraika okay bado rogenda doro tambe mbago soga tigatina bakora okay watebire ngamba konyara kwa bakonyora mabagari batagita serikali mwanchu muligiriye semambia bono kwigure egati yabo bintu biri bagoteba binyari kwa bigo ikiranirwa maye kubwate sesimi yabo no goikiranirwa kuko siko kobekwa ko robotiro rwa nadi koronyara ko baro goikiranirwa senchire bwikirano mwanchu muligiriye egento kindi gya kabiri ngili wateba nga serikali yerenyara ko bagekorosi guyobwa mukiro monto asakonyora libagari yaye nabo igo mwanchu muligiriye no kulinda oboene bwa mwanya bantu nabo igo koruwo busibole go chiasi bali bakanyara ko bagokwana nabo igo mwanchu muligiriye banyara ko bakoligereria asikile teba nga barolenga Kenya banyorire gendo ikurunga economic relief for citizens banya balirenga aba Kenya banyara kwa bakonyorwa uchumi yabanyara kwa bakikobekwa senchire ndonge mwancho muligiriri nabo igo banyara kwa bagokwanira igoro ya youth empowerment na job creation gose amabagaye gasi alia konyara kwa bagakorosi gu mwancho muligiriri gochia asaba Kenya igo nabo konyara kwa bagokoligiriri nekende bagokwanira gabo wese batebanga baligiriri nga ki healthcare reforms chicho kwa chigo korgose amonchoreri seseme sectoria yo bochenu nabo igo ngokwana balechi semi nabo igo bakwanira igoro yokorosia mangana infrastructure and rural development uize golire infrastructure mura ibwe zote abire national infrastructure fund no ire kogo cha seseme yechisemi education reforms agatebulikira abalimu nandiko igo no nyene kwa hiyo no yena sikirigiri no chirigiri mwanchu muligiri ase screen yago gabu no chi agenda chi kumichiroro nabogoto tebya ebintu ebino birigiri promoting and protecting livelihood of the youth leadership integrity no ere bintu biri bigukwaneka no mwanchu muligiri nabo igo balero ngaba Kenya banyore konyoro busibule bwabo na koranga ki ngakibonje sebintu byose ebintu bituligereti nabogoto tebinga ki kwaroriro roboti rulirwa nadi kongwaro somete biri byatebekanite byikiraniwe ukobeko bwa mukiro muntu aso serikali ya nyarekani kurenda na go strengthen devolution chiba sentu igwete chiri bateba igoro na roche altercation yabete bunge kera mo senator bwe county ya Nairobi ambete kororekana goteba nga chiri boti chia nyarte ko bachikurwe gwicinde chiare korekana chitarenge burungi
nabo igo bagoteba nga promoting and protecting the livelihood of the youth abasae banyara kwa bakulindwa na umurai bwenso tebire chibesa na leta chuzi gachikuru ko nyota chiarugo chia sabasae leadership and integrity bali bakorekana babwato bututuka nubu kurumi bororo nabo konyara kwa babako tuka nga babikuru ndwano nabo kuligiriringa gakie bakonyara kwa bako genda busise kuligiriringa oboene bwaba Kenya kurubekanekera batete koro kianga kiende yonsi ese bintu bibi batali ko babako keri winyara kwa bego korekana kurwa ni bukurumi nabo igokoranga banyare ko babago keyende kurukungu ogotumika bobe gosugo siakasia keri wechi besese ense ya Kenya gatie bintu biri mu nchumuri to gukwanira bigotebunga neche ebingese ikomigo sechi agenda ikomi chirichia serikali ndo chingona gocha muraiga ensoko bwakira agira mbiya mono ngaki ngotokwane wadagire jinse majana nyangoso mbiyere nyangoso na ntayara rona ne bureka nyira ake sigino yaito mbiyere abunyangoso nyangoso ne tayara da muna torange na banyamatawa ndo akwana nilibona mami mate na baba ya jombe bagakona wa taleta mabera twanyure cha egera bagusiba basombera bagakua bakubarangeli nande seuli seuli bano ne liyeta lya masikoni tora baera lya babisa bona naona babwa jombe ndo kurushia babera okay totso se ewengwana yabona mambi ntagete bate abana baminto ga Kenya yo mugusia tete nanga ingo chia sembiso motuka magira uruke ekiagera garo koligeria obolimo boro bonge kubwa makora yakera ngonya kubwa tabwati siase abona gento nkeyo kugia ikiranire ebagara egento gagi ngora eboli ngeringa aba muraba bagotenga ngoli kabale bijana abanda bakuri kubabwate miaka 70 na buwe bijana ikiara na nyakora ga siende go changia ige kwa ewe kijana jigere ga sige kwa ewe wagoto na ende kwa ewe kulingana no bosani woto monte gentata getepanya kurwa somo wono ekerota getepanya utagete kwa kia bantu gete asinge jota getepanya gento kurwa sabale tali no kwa monte ga kulingana ne ga ibuneta kere gokoru nakara ngoligereria na bondo chengo bolimo boro bonge unabona 10 points jirichi abego tuno mugango ndagosira ete ya ikiranire no bolimo bu igoko igwanore na babo ko igwanore na babo sifune bi egento bakwanete yesterday eli tukuli gore egento bakwanete sibuna na roje yole tali abana siasa abarige ugo bago chibawo njoka barabuna bo kwamba koranga mbabugato bo enegete mbabugato bo enegete na endo no maina bago totebira kini bona kare bajire banguni ugo kare baikire kare ko kariye oro bago chibawo njoka bona otobo sinjirunga o siasa bago tuarange kare bairwe birogo bago enda bawo njoka okay igo bona Kenya setorigerere tina sa kongu uno mwana ijo kawaida no igwetanga magutango de commentary bona kirege ndo commenta kire bona iga lakini njera toka jara chibesa teyo igejikire abantu bakwa kujiga asi bakwa muna bamanya ine tali ba moto gasi ora gane chwa ya igo egwe gasi ngae egera tukwanere igoro ya National Infrastructure Fund gakaro muraibu ense gotebale sechi bingese bigotebekana no koranga banyare kwa bakobeka nonya ne chibara chia rosiwe barolenga ki bakonyara kwa bakoranga ki bakoranga ense ya Kenya yagenderere busio teliye njere ya moyo kororekana ngo muraibu ense no arase enjere yo kubeke bintu biborunge kwara ragaranga na ari gotinde kunge chibuti bantu balenga babegete para ki baetete kero maete koligere litole mbere ngari mogotoletera kurwa buna bone nsoko mogotoletera ngorora tole para te yo muraibu ensanya gotebe gotobo egotabo kagane mo umwe ya eri uchire ko igore para ya eri okay ogo chaki kora kuo chaki lakini wale bwa sako tangaza na lero nganda ko igore para asigete ya eri okay njena aligere libakere ngena ari gotinde kurura imuru adigiri giana oto sinyine ga abuna bagorite chibuti kurubometi ali bagasoera gojia makuli me bakobori baka ngara ndamore kino kobori nga ano jipara na jiko na Singapore so maega tora sa magana ya magende lakini asoko kuwa no kuwa na to kuwa na boire na ende mono na ende to bosika tererio kimi maina sia makora bya mono diga bandu bajangira lakini mwako yo monyene bwense ga bujetia magana maina sia kokora bya mono na ndali madu na so kina meta asante sana bya mono asebirengera bya go bigoro bya chi agenda ichikomye mwancho muligelia soko bwakire ngoto kwa na nerese mambia bono kwa na chafu ngere ko nyamira Kenya ndo bado na leadership after no bore ndi ko bawo denga abara sai bali yes aba saya bango se kuri ge ko bali
Analysis ingorte channel ya korte ya koje university iro ya buga. Oni tanya kanyara. Ai tanya orde ya in private sector. No in the government. Owo mane wa mangana penny point injengo bot kunanda kipaten. Na ndi sikorona muntu ndi otwale yese dikomulege serikali mono. Parigeta. Owo sangia kuangwa tenga bintu bya kia account ya kia ku bintu bya sieko. Sigo asobo mane abantu bona yadora bita no mugika na borongo. Omuya. Ake hori byarenge ngeke yare kwewe kirogete omomina te laira etu. Okay. Isi kurigere borongo yobone bana twali gira bata ndo kina bana naboka bako nyakwewe birongo kuringa no manyite. Omugago yakwa ne point ndio. Okay. Umanyire. Okay. Kwa manya kwewe kero. Lakini mangana masomo na bintu bindo kubwati borongo bo mane buribo ne iri borongo gatenga bona ntayano rusi kwa bo iri kero geta tegete. Itakangori. Takangori biyamono sana. Watabanga yorab? Nyamira ole biyamono. Asante sana. Biyamono sogo twakirese simye sema biyamono. Diana ni wete. Buna bago tatebya sema biyamono kurwa se chinsemecho au mugusiga goteba. Buna tobegete se screen yago. Mwancho muligere noroche nga kitobegete sema biyamono togotebanga nebingese birbigo tebekana bia egosechi agenda 10 igentege tanganya togokwanera gabu no goikiranu kwiriboti ya Nadiko. Ayegintu kia kabere togotebanga banyara ko babakoranga ebintu biribigo rukubye serikali public andonsi pi kiro montanyo lengonyore libaga nanda century liebwenerete kiro montanyo le libaga twaligererio mubaro nore bakora juzi gabagoteba ibisaku talintu twachaka innocent bagotebanga ibisaku byabantu bali ase serikali public service bakanyora ibisaku getembire bitangaine binde mbire magega ibine bigatie bintu biri bakorigerera intagete torakwana naye na into tunakubuli none county cheito naro ngakimokolika nabo soko bwakire Keyeli ogirie TV. Hello. Keyeli ogirie TV mogago minto somos patio minto. Hello. Hey. Okay, kago keya maikoirana. Soko bwakire. Hello. Menta chinguru. Ona bobwate. Nabogo chakwa twakire simi byango takayani lyogiria uri soke biya. Hello. Hello. Okay. Okay. Igo yaro reka nete chigali chigago timbu. Okay, ngayo kwa na kurwata ba? Nyamache mbiya bono. Ngoto bwata muri biya sigino yeto mbiyere. Na vero atita kile ko sisi. Nego saya kuba na yara tenena. Atini aseme na igano jenga mbiyere no anyo kana kuba na igara kile. Ilero mbiyere go se yakuba kubira. Okay, thank you. Toda te kumanya. Egara kara toka aba inchini baito tu amanya ngi bagakora. Nsoko bwakire. Hello.
Hello, twakoigure ng'aki imambia. Imambia bo. Yes, Wagiro mwana minto. Ng'aki kwa Wagiro mwana minto. Mbia mwana sana kwa mbwatire Wilfred Onjebe kurukonga. Mwana minto kwa ledro mjadaro muya sana. Kwa lengo lile liomo yinu angeno omaitengeno no muzigizi umwaboruto. Okay. Woka wanyene balenge ko complain for the same government. Oligere runo muskori akwana izate banga ebaigete rogoroga bagaragora chibuti. Batambo kiroro choru. Igo wakiro muntu ngunyakurira bali no nyambaro bwa banyene mbaro je serikali aziko baonji gojia. Ese ji agenda ji komi buna kwachirigereti nege ntokire practical gose nege ntoligereti kia kisiasa keke ko era ba ta convenience yani ngachinga gitiri chia bwenera baumira naiga baranga bakwanira bintebi. Yente kyo mwana minto ino zandie kinge iyo. Olige no negera cha ogera arenge mo deputy president. Bwe koma nyana barengo nyagokurira ira agente kiana dikonge iyo. Ekine njira yemo ya gisiasa. Oma doligere ribu ya ligere ODM eyo kayabagekanire. Tubuna abagusiko te kulinya gonya goso chame yeto ya Jubilee. ODM yo kayabagekanire. Oligere rinjira shibuna ndata konya gukura. Gente kenge yo mondo ko genda for example go seruto kwa ndoro ko era samangana ya kokora. Oganyo kore buna tagete. Otema na ende koligere liguja. Nadikeye. Nadikeye njira ya moya gisiasa. Oligere li una rone chemo yo die mweta te kokora na UDA. Tebata ke te kero ke yo mo deputy president. Okay. Ekiruta ende ko wajesa. Igo ke kero kinara go te yo mwana minto nadike yo yingisiasa. Asante sana. Ngai wanta byo kwa nakuru. Ikiseme jini je Ikonge. Ikonge mbia mono sana. Getaseni mbia kire? Muyere kabisa. Asante sana. Gotaka nara manyire naro ngakimotorora. Ese mambia bone soko bwa kire? Soko bwa kire. Ingoto kwa nere se mambia bone. Tibati namba ya wengi yako cha yandikira nga spam. Timati. SPAM. Gakibwa. Mdima yadina ingego te yakagera yali kayo. Oyo makori kala ko Dandora lakini nganya mira. Dandora mbiyere Dandora. Dandora phase 5 wa. Ndete chakoleta Diana Dandora ndara morokia. Igo. Mocha kwanza nabwa to murubiri yago chokora bwege misa. Ndete chakora mutali chikanisa chia Nairobi moroki Dandora byabuli. Tasoso mjadala. Moreza tasoso mjadala. Okay. Mujadala wano ekara to kuligere na ODM na uta. Uda yo tia sa ODM. Na nje wanda ze subuna. Subuna mbagwa ta kene. Ekara to kuligere libinde bi uda yo kala ODM. Yendonge ya nona kama gego chiko ko na kuligana muga ka ba sa inibi. Okay. Igo no kitoko ligere na baba sibuna mbagwa to bosule baba to ya wanda kene na wanda to manya kene. Okay. Ekyo muiso. Kwana jipa na njangoro kurunyamira ali nyama ya mate. Omwese MCA anadera aya service jozo kera ligere ripara ya nengo etabutika borongi. Okay. Pare yo korokoro nyama ya riota uti anda mpaka ngore wo akanyoka iwete tigata rosari. Okay, asante sana. Ya mama. Thank you so much. Kurugaiga Nairobi chinsa muchia Dandora. Na baramugo tubwati bari biya usana. Baraki yatebonye. Kuru chinsa muchia nyama iya oyatebire. Asago teba ngomwe MCA osie mono wacho rule ndaye ligerelie. Kente getangani Diana. Tugu enjoy nande na kike tuatagete mugusio le Nairobi yo le gusiba connect bya sana oyito tigaleti asini ntocha kumera na nera no yo Mombasa kera tuwa mubekira on board okwanera boronge se bintu biri twale ko batukuligerelie se mambi yabono bakwanira samangana yo ko implement enadico report eikira ni gwaso injira yo boronge aba Kenya banyoro mweso asu uchumi teboto gote tebino na maguli bintu ngakimbigwete litonyara ko batugukwanera se mambi yabono ntaite kurabwa teye nsoko bwakire
Hello. Ng'akiuga kire keyeli ogire TV rende hero Minto ng'akibokie tabu. Kwarabulire nyaruka yago ya mwe. Nakira ati nini? Maiko gwachete. Ngata nkagenda Liza bu. Ngakai Liza bwe soko teyo. Liza bwe soko nero lakini teli kubwata. Ngayinse muke. Liza echa manga isecha eyuere north Kitutu north. Kitutu north yaria. Baro bako ngakira bante imbiyere inkonto chetoligereri gose baligererie eriyo gose bari basachi kabere. Bono chora aligereria ne eriyo ngachigosuguma go ikigo chigo ngara yaya. Okay. Omotora isakongwera ginkonyo suguma go chiriyoba. Toje toto maba engineer baito baligereria. Baito tete koligereria apo gusiba ro tete anyore gente kiabwenera burunge. Nande biyabona sana. Musubati yo no ara. Abo no gwatebire biyabone nyaruka ya ega butigerigereria mangana aliyo. Basi mworo chibinte bina into igwika kurwarie kenyoro. Zambezi. Iganende. Okay, Zambezi mbiyere. Chi agenda ijikami ngyo jiroje. Zambezi ere buya. Una rera kaliyo banka rera na igoro buya ikiete. Akambura ngara akosoria chiri ni igara kini bono lende ntumbi ya tobogete. Akambura kakakosoria ekigusie girekiya igire gitogwajara kebati. Aya tazoeze ji agenda ikomi. Nekera to kobeke ngwana na bato kanyebeke ke gusieka ba neke gusito go kwana. Na maene. Ngo sabo no tali go minto. Na bero minto igo. Nchengoro ko minto. Na bere igo. Bona lende to ko na so musadaro yo. Ona banda boru che no ligererie nambe chi agenda asichi. Oligererie no nye number 5 na number 6. Integrity ya bago te baga kitoko Roma integrity kiere gabo ndaliri boli taga ni kwa boli ga chi ko Roma ene bono rocho montara chi sero monto bono rocho mugaka bono yo bono rache abege taga te bana intwege ntozwa yete na abantu bakwa no ene na shama ngana bude bwenerete ara utumele go cha number 6 right for assembly aya no nyeroche nero twararorera Mariuki gakurutwa se mesangerekano abarayi bande bakora waro Mariuki gakurutwa ekigiyo kana bekaranke baboringa ki egento twatebete agende ejo cyane kobegwa eyeyoka yo peaceful assembly ngakirendere bono ngatuko takago kebake baigana gwakorireke bono nyore ekiyo kangeraba na komete ngekina kyo mugaka Raila ari kuburia kaje kono mugaka oburu ekora ne ridabrero ye bono rinde bono iguma tigaka nyagote runga tugende guchia tebaiga no nyino mugina gwango uyu ngane giradis ekero tu aringe no mugaka bakunya gukwana no mugaka ebina bie bintu batete no nanga bieti uga abantu baiti unga kando batali kobeka mangana bune bwenerete wono njendo chenga gentonge ya ngelia gentonge ya moze gentonge umito Demo, you are very serious ngakentongeyo Diana mugago yari toje tumuri mani mwago bicha kwa mondo ndemuri okareka amorore ngana getongelia gentonge ya turakwane gekagera no gwetie mbeo iga no itaiti gatoro chibono no mutinyu gatatu paka kwa bali no gatatu tole no mutinyu gatatu bono to cyari to mwaka yo ngwako lense omutinyu 2027 tuchake campaign. Asante sana na kiekora nako alibaga kwaratemire gwetire se bintu ibere bitatu usekurigera linde menchira akorire igachaka gwa attack on facts igachakira urarigera leadership and integrity otebanga ki bakonyara kwa babura ibure uchicho kwanera right to peaceful assembly kwa igwo kwanera boyigo maya uchoira na responsible debt management ukwanire asese giyokurwa no bukuruminaro ntutage tumundu tuligereri stopping wastage of public resources and promoting government efficiency aiga stoko kwanira ngaki ugosi akasi yakeri gugotigwe gwechibese chirichia bagotumeka nabo igotonyara ko batokurigereri ngaki government gose serikali konyara ko bagotumeka chibese chiaye asenchire ndunge twise kurigereri iga ige binte binge birororo biria babeta bago ikaransa bago kwanira
ba umuraibu ense nabole tiriboli tagete director itana kuri clip iki asabole tinga ingoba chora ngani nubone ji supervisor tukolikira na twalikiranete twalikiranete n'abakenya eyarenge target gucia sabantu muna babo sifuna kubabuli ngaki ngoba tebe ni ji nyapara chiana teba aya ni ngogontenera bosibwana kwana kugo moto ko lakini kwa rase serikali kireboninga kana ene seyi echebe kwa ngoteba ese indo cho musolwe zuga igagoteba ya Innocent na Diana Kenya ya itobono igo obuli moni go bole obonge kubwa kemaene abarai baito bairire ibireng babeira bangainireli mono naende nigo betakirete amaya barabuboka yani abantu bale baitakirete self yani bagane tibintu byabo biri byabo biro bikira ne byabo mondo narumanyete se no n'ubugima sorry to say tentegente gie family mwisondekera na ikaranste nyumba mwana one namboliti liswali nyaruka yane ere grade 7 ekomboli ya liswali tangani ekomboli dadri ngikegendrete Iran America na Israel ngacha komweresa ngomweresa two stages akamanya komboli liboli jindeli ali kubwati akamboli bono nki abantu abakurwanira libaga bagotiga abantu abana bono basumbugete nkarayani aba concerned na abana bamu yentugire nari kuligere kiarenge ki abana abamako ba bomb obontebi bono dadiga aki bona abantu abago bomb asa abana bago some school tali gentekebe you see a concern nero ntagete turategere clip yekyo mayago ko mugano yunkore kamago batebinga ntete nyomba mo ntebingo bwitakirete bintebia bagatumika example gie TV ne remote yabo ne laptop yane noere bachumuligiri tetro igo muraibu ensako bolinga ngo bachora chinyapara 10-point agenda was our commitment, voluntary commitment between our parties in respect to the people of Kenya. There are some people who want to appoint themselves supervisors as if we met the commitment to them. We did not make the commitment to them. We made the commitment to the people of Kenya. And our responsibility and reporting is to the people of Kenya. And let me say the following. We did this and we set the standard very high ourselves because we believe that is what we should do for the people of Kenya. Not because anybody forced us, not because anybody imposed it on us, but it is because it is our commitment that Kenyans deserve a higher standard of leadership and delivery. Wete no muraibense munale ko bakago kwana abo serenda ali kubolia kera barenge PG kurumwe parliamentary group asbale kuligera linganga kibintu biri byanyara kwa babigo ikirana use kuligera limuraibense akale gateba baraya bano muna kombolia ngai inumwa ruzi chinguru mo kombolia mangana ya mange nabo twakere simye semambia bono nyarako bagokwana na intwe na nande buda twagotebyo yo mona ari uria na butule simya senchekera ari gwaka wokwari kuigwiri ogirire iguru ogokeye liogi kwa mawake simi gocha iliogirie TV nande nagotebi nginkwa nengo chere twayirorira butuko nabo gotegerera orore ngaki contribution yawe yarenge nande mono onyarako bagokorigereria bingese bitobegete byeji agenda echikomi bakwanira ase screen bunoro cyo mu director itachi begete gabu uchago totebia ya mase ya mukiri kwarigereri kiabere implemented na bali muri essence mail yokorange bintebye kiranira akesi mitego twaro bwoba na ayo totebi ngigente kengera because kiregento no attack no kurwe birengereri mwancho muri na bokorigereri yorore ngachi agenda echikomi ngakicire gabu igente tangani munoroche ngelinga ogwikirani gubo report ya Nadiko ikirani gwe century ndoke eneli Kalonzo na umuraibu abange ase ebunge kimani shungwa barengoro batebe ngi report yeyu enyare ko bage gwikiranirwa gwikiranu banyare ko bakurigiringa kiro muntu onyore libagali yogoso ase serikali ne taba serikali yoka kosikiro muntu onyore libagali yokonyoro bokoreri
kurwa ase serikali na koranga kiro muntu nigabwate libaga ryogo konyo ne serikali na nemono koranga asense ya Kenya kiro muntu nabwate libaga gento kendo mwanchu murigiri ukwaneruga abuno ko ligire linga banyare koba bagotinge na kulinda devolution yenyara koba gakora emirimo asenchire bwenerete nabo igo banyare koba bakurigire linga banyare koba bakulinda obugima na koranga abasaye banyore libaga ryo kwenyorere gento kiri bakonyara koba bakogenderera uburayi nabo bonyare koba boko bekuburibwe birenge biya bigonyara koba bigokonya abakenya na ibinge biroro mwanchu murigiri tigandara bwateye soko bwakira Gakera biya. Nigo to kwa nere se mambia bono. Abaro ko Simon Nyonduso. Simon nga yoberete. Endo mataba bara buri okindo. Bueno, akarto kori aliye biteriga. Kurwege tanga ni paka namba isana ibere. Nke yo kia nyakora kana ga kora temeremu. Kai, Uko nya we ati agosa. Yo mindo na rokwa na ubu ya sana. Ipara tu avere to koronji ya kerenga ki. Wanda kiende ke jito masune kamata. Watemire ko bikwana rezi ndebi wajire ko bori dalana abunge rende ko moro inu. La skimo wa tokonya. Was over side ya ko koru. Na banda bagendera ta kuligere libinte. Nkoro digo senga enda bile muna ba te ba bono iga se binte. Okay. Senga ta kuligere muna bono corruption. Wanya kora muntu no ya mo gwa kiruro ya corruption ni se serikali ya so. Baroro babekire biyara yo kabero mu governor umukuru bwe amini mu governor bwe county ya Kiambu na nabwa teneri ne kina kelia na ande kwara na abaime paka no ne bail gasinya kumurusime. Ona ino muntu ya magati yeti ngokwa jiriti ne jiko kwanika. Anda karo kwa ikere yo mo igota nambons. Lakini rendo ligero lyo dia mwasita yego cyo. Asenge njo mwako yera mina arabu na matuka ya banya busukia. Itoko ko buru. Abanya arakora eke ame akaro ko ligero linga moise ko ya kanga nenda ya bose se na session ye gendera ta. Chikambition siberera roboli roro talikorrekane ya linda mwananchi na yeye gurugulinda ground. Akora gaira ne se strategy go se igayo na korengera lingi ya kora next. Bona. Mbuyare kiagera. Abara renga ke mwana warenga kiago ako yumba igaligere linga abantu muna baborengo baroje gendo bakorete emyake yikuru muino. Ya muino. Oroje no barenge mpaga asire ko kolega. Ango mwaka muno igo na babu yana tilo ya kiriki nkoro tokoro kasinia. Abu yana tago tabatoke ga bakore meremo asego kwanere gore ya machika ye kara bamba sondera ta machika. Okay. Ntene tanago tangelinga asaya togoja. Ekene kigonya wake abantu matitiri ga utokore retogende tikura. Ane njero ya momo morayi tata ke takonya abantu bakurumata bakabije bagera monere. Elinde bamusukuma gende tamu ya kabere. Asante sana. Abubu machoge bora umbu ya moto nyora. Gango namla bone ganja ikajita yara sira. Lakini rende ndo tengena wote ke kogenda ganje ga senzo mayari okindo kiru. Asante sana. Toche toligere limbu jamona asante sana. Soko bwakire. Hello. Bwakire bya ningo to kwa nerese mambia bono. Ugwanda Job Songa. Job. Korua pipe kware. Nende bumbiere. Pipe neta garrata. Mon lope banka kwa sababu ya seke banka. Okay. Wanda dela sikia jende jikia na iko baga ta bande namba 5 ngabo. Namba 5 ogende te gukwanira. Ko gara wana abisaba tabanga yuti na kibango bakore mere kuruje oburu tinga tarore yuti ngabo itamo. Na ida mere yuti oire ndemo. Kai Bueno, linde ko sirenga na promoting and protecting the livelihood of the youth in a city kala de ko protected. Okay. Bueno, intento carretera la pedi tigato le di boko boko. Am 27% tu aroma ka pa rama ya take. Okay, watere nende ni rubuga tobora igire kyamba kero no choche se studio tatebi igure kyamba keino
neji agenda ikomie chigo senga kimochi kwa mogo chikira dibi ya mono sana. Asante sana kurua sesemu ya pipeline. Mbi ya tolege sero yao. Okay. Soko bwakire. Era bwakire. Bwakire bya ningo to kwa nerese mambi ya bono madam. Ate wofana na Sabina. Tube Ntanda. Ntanda igere Nyamira. Ere Bogetutu. Bogetutu North. Ntanda. Okay. Masaba gose North. North. Okay. Wala mtango nenoyo. Ebinde byo bibiri kire buruga ruase biriya byeto rebe bibitenya agenda bibitenya. Wani yendo kiyo mondo liara akore no nyenekemo. Ekine yenda gwetera erinde aito position tikura atkonya. Tiga tomoro komora ibwense ntomoro komonta. Okay. Monta akitira no mondo kito mobisa. Moroko morai irrespectively assertive. Abanda batora bakento to kwerike rikonusere ya to tande getebo. Wana la kitawa tewa na raki mugakuri oburu. Ano asire ki osiri odiem kapisa bonega odiem teyere iraire. Tuwato kwaneke ne kwaneke ne ya tukubira. Igo ayebuno origeretie ebinyese ebyo naboro chenga mbira ikirani kuboronge. Gento nge ya kwalire none kemo. Na gento nge ya rakore. Okay. Netikura tetuko yani tetuko kuba kumba maizo yo elinda chikota kwa chimotwe elinda nyole chikura. Asante sana. Roda Ruth kurwa chinsemo chiri chiari ya following Ensoko TV. Good morning. Ndu twa kwa nimbi ya mono. Cheria moko mondolera mumungu aneli urijise meji ya manu mabaharini tindamoro. Ensoko bwakire? Ensoko TV bwakire? Yegeita. Enere simba ya Geita rekshogeti niti goserari saril kuruchise mochi ya Kasarani Nairobi. Tuwasega segeti gugo tukacha konyole penalty taika yo mwali bagateba yali ngiye yobwama. Mbango ya question tore. Muvegete liboli. Agit soso mjadala. Bono tokwenda so mjadala. Ebinterview umwago buru arete tabu. Tali oburu birete te bya chage tukale no moga Karaila Molo Odinga. Bya chage tugura kirende bono president William Samoei Ruto umaete ekerara ngikuri gichikura te at a time abachete ne bintu binga bnebyo of which promises yakurwa most of the time nchiro karaga sinara abantu na kuchiko ya chita kaigore para yaka yali leta to pare yanya kogenderera igibinte binje ndoji birabuna to sempre promises to monarita kuwa. Okay. Na ande yarengere tinga ODM ko monetary jikura ndo jinga gento ngera. Asante sana. Ibirengera libono byao na bibyo. Tigambwate yo mwali tumaye kwa ndo mutimoko nande mu direct tato bekire chinkwana chabarayi bali bakuru kubalinda mwana inchi mwancho muligereli Ensoko bwakire. Makio made enadu agia na timanya kusema kikia bakwa butora nganga kutingara kole ngwana yane. Engwana yago kwa ekoli boli gose nande ngwatikale teteba no bisonga kili ngwatikale. Igende gikara gikia na de kinege ebine bipindi. Kai ebine bipindi yako at the end of the day kinege yako kare kana bako moerio ekaraji ko bangai na batarina. Mama te bitotire tu ajagete kira ngango matuko nande kemba bikolere abantu bali babwato bongo bwo bakolengera ligwangu bangu tabata getoro ata abantu bali yako te akuna ko bateri babwati magaka muda gite atake ba karbona atake ababalinda mwananchi game plan yabo next ne reliyo yo isekoligere mbato eterende bagatebe ne sheradi bintu bagatebe bimbibwe mbiyo inki babwene tekokora at this point. Ngejo barako babwata chinguru ndi choka na para tekiteka ko ramba tukuru rona kaganda siko ono bategara takuru siko ebaligere
Okay. Igenga bunesese ko tayo manyananga aiga mo umugwe mo sore ko no ga iga ko so kan ko le ko ruga iga ya na ya nyoka go jama guru yo manyanai. Okay. Ira na ndia nyoka. Sa gabanago ko gago to hala to teringa mangana go chimoina atari boru. Asante sana. Ujoligiri tukabona bwebo wero chicha. Obodi mo ro 100%. Okay, biya mono. Asante sana. Biya mono job bisonga kurua senseme ya pipeline ya tebanga lirikale. Innocent go kwandusia mbeo. Nindo che mwendete gwa katika toge ndo muti mukumusini ni to sio miliji duka. Na ndonye kubwate ukorali kwao ebe no tagete korali olio sirire aiganto bwataga discount ya kaya to kubikira chibice chingi ya sembeo na batoko nyara kwa batoko bekali ukorali okwa senchire bwikira no mwanchu muligeri tagete toge ndo muti mukutoko irana tonyole chinkwana chiabara ibande kurwa sense milide igore ndo mwanchu muligeri buna nagatebiri toko irana kirobwa tokorali gugukwa asechiri bubere nabo kubekaga igali tangazo na kwa nenje rate card na kubeka litangazo litolibeka sembeo asenchira yobwikirano aigana sokotive biamono. About the 10-point agenda that was purportedly released yesterday, I want to say that that was just a mere PR exercise. Everything that was released yesterday was all gibberish. It was all balderdash. It was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts were not detailed. I want to talk about a few issues that I saw. Issues revolving around the 10-point agenda points to a specific thing: jobs, jobs, jobs. We are not leaving ODM. This party belongs to all of us. We have to fight for this party bwana. Watuue tu kama watatuua lakini tutakuwa hapo ndani. Baba hakulea waoga, as I've told you. And we have all contributed to the standing of the party. You cannot tell Karoli to leave ODM. He's the owner of ODM. We are all owners of ODM. All of you who pay taxes. ODM is a taxpayer-funded institution. All of us have a stake. Even if you're not a member of ODM, you have a responsibility to fight for these great institutions of democracy, such as political parties. So therefore, I want to just give a few people that we have today. And me, what I can just say in a word, that the report yesterday was a call to action. It was a call to action. It was a call to action. It was a call to action. And that action is not going to be taken by governors, by members of parliament, by representatives of the various assemblies. It will be taken in the words of the Constitution, we the people. That is why the Kenyan Constitution talks about sovereignty is vested on the people of Kenya. And I can tell you, the hour has come. The hour has come. It is not 2027. It is now. The hour has come. This is the time to begin the process of bringing change to Kenya, a transformation. And that is not going to be done by Parliament, because our institutions have been emasculated. The courts cannot really drive change. It is going to be done by the people. So the only advice I can give, and I'm prepared for this, and when I sleep, I'm very comfortable in my mind that Kenyans must come out now, not next year, not tomorrow, not next week, to claim their country together. If it takes another month, another 6 months, it will be more difficult. And I can tell you, the 10-point agenda was our commitment, voluntary commitment between our parties in respect to the people of Kenya. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we met the commitment to them. We did not make the commitment to them. We met the commitment to the people of Kenya. And our responsibility and reporting is to the people of Kenya. And let me say the following. We did this, and we set the standard very high ourselves.
because we believe that is what we should do for the people of Kenya. Not because anybody forced us, not because anybody imposed it on us, but it is because it is our commitment. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami ni gotogo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatare ichyobutindu. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jandjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Tumurigeli chetire komina kianda maega chinsa isatase mambia bono Diana kurutwa chagite kure mamambi bono intutatebe twachitaiga bono tugendete gukwana chi agenda 10 chiri chia chia lengororo 10 point agenda chikoro ku point 10 chiri chiekerenga na aro mugusina chibwatete sana igento gye kongoki by the way igento rero kiangokiri ase kibuteke nabo kiganiri kirukwaro ikibute kyo murigeri kiagera nanyora ngano ine gisegi kire Iran kero gwake simi umurigeri na maitinga kichia chagete ngaichikire rero twakwa ni 10 point agenda noche
onsingo contribute bari nande gentikia na baswati tora updated baswati biyabono sana bali ba akire simi gochagaiga nete ko ba encourage abaswati mwake simi twarora ese governance SMS yetu na gukwanera inclusivity na arorire ngambi ya bale mbiya bakogosoria tutete kuligereria headline yari ngese gazeti ya The Standard wa 44.3 million ase obisi yo mo deputy president esichika cheta so musubati ukurukunga omo mwanji ya Kithure Kindiki Kithure Kindiki stopping wastage of public resources bagatebanga chibese chichi achete nchi chiri allocated perhaps is a nili no mugano bweli tukolinde torakwanda kino ise koligereria se binte bikomi tokuna gukwanira gaiga tororenga byikiranire siasa yitekera toko yakora igeko convenient tukubeke binte bironge twatebe bina bitugu address lakini tuana twakora maminja gose ntole on that script ntogendete koligereria muraibu ensa natebe tengekera achite nanyorete bintu byarenke iguru busibwa renke iguru akabokei agacha kaligereria kanyoro muchando chigari chi ariko burobekana mambisa 10 chi achire chi filling station agacha kaliyo muroberia ateba tigarusie subsidy ate yaba Kenya ene reality bono tuwa movie kurwa tuachire bosio bono tutete gokia ya makabesa alitogokora asigatie bintu bibigendete gokorekana mwanchu murigereri abasaye bayuribaga lyoko nyora empowerment ili bwenerete twaro muroberi yonyota no gendero mwanchu murigereri negatie bintu biri murayibwense kerago ikaransansa goteba script ili 10 agenda amini agenda 10 nchendo chenga amon cost no onda namba ite studio gere 0788666663 namba itenere yo 0788666663 egere tokorerere ndese mambia bono nabagoto tebinga kyoro chebinte byo ikomi bya bera addressed asenyencheria okoligereri no naye goikaranza gwateba bya bwenere kero gwake simi gochaga igo mwancho murigereri onyara ko bagogo k elio girie TV yagwe elitunyara ko batugukwana na rambale bale gwaka kulende litwa ndo mutimo ko nabatebinga tokoira na akabone ndochi mwakire Innocent ntunarego tewa niki tebango ngoyo bona tugukwana ero konte Innocent ntunarego bado Nyamira ore ndasbo kwana okay Nyamira nde okay toende orus kwande kurwero ya ne kapisa bono ngotewa iga tedi point agenda iki agene njira ya moyo kweberia ngokuni kireba kai tigaye tigotro no rotoro irabunwa umurayo yono umurayo rwetiboniga naya takataka kurje kwende agotaka gera atakurja barayi bako mu akomyuti kiro umuntu bagwake mbuna abanta bono babo buru babo nali baje kurisibu na badengo abaroje ekera 10 point agenda kya fere Boni gana isako bari yabaje kawe atamo sawa aso takama gendera na bilari sibanga hotel iratorigireri fight corruption so jorra wando anya gotai to manyanga Kenya ni reri anga go devanga tutatenda tutafanya hivi tukiendelea kutenga okay ekera baje kugiri tukoriya Norore ngora ba pata na ke corruption ni ngi da kira mama gwene agreement yeli ada ngi da corruption ora devunga kara vera kanora chunguswa da gritia vera abo pame ya kodenge na ke morigeri pame adenga anda leadership integrity na bwa to bokurumi otie kerwe sa dige da devunga bono ile sa dige dini arriva road ora mi kibucha aina raja katokea kwa kina sikoniga omuntu obwatirizo no lengo na sivuna noyo babo wile abande bonse ibi basibisiyo orange ngi abaye kuduyo orange dibarore oma tena ndi banza ejo party tutwanyerere sana ODM okay angine jitia atwaki ana maandamano twaki asina rukoro jo burwa kwa na maandamano agwe ubura ibi party yago sai asitei bado no tigarto ODM bado no ODM bado no ODM bado no ODM simba buna buru orona njina aruro okay kura ya ne ro okengo matianyura ero ni turukuru jidoro yoro ndenga gene balo tipo tinga tena kara ngamatian okay asante sana lilu kwanza okay bia modo sana asante sana kurwa seseme ye county ya Nyamira sebirengera biya gebya ateba ikine tega biriko barabiya ikine
ya do bwatande so mutanda se gwetere mbere ya bank igono signet yero pang mbiyere banyere bya se signet na tende wali ya se signet na ngo tumere de kota timbarochi gusito le pang nero togotumeka Nairobi no togotumeka signet. Asante sana mbiyamono ase birengera byagese mambya bono kurwa senseme ya Nyamira aso kalego totebinga anamono mwancho muligereri bina kwarure birengera byabo muna twachagete 12 chiabono mambya twachire twasoire twakoire libaga gwakwanire gochaga igase studio ndoche chiaitire chitaike 25 ndochenga bona litwikiro mwali bwo murubiri Diana mbale baso etegaiga tutaete mention tutaete ko by mention gochakira aso mweshimiwo kurunga Victor Mondo agoteberega agotegerera kurwa chinsemo chia Kilimani asagoteba noara amona intuko ikomwelio nande naruete list y'abantu bali yatagete banyarako bagokwani gugaiga nimbaroche gati yabo Sharon Victor mamu mwabukuruku Agnes Daddy Richard nabo gata Anthony Ragoli Rispago waro moko watio Nyangalesi abanki balega musolwege su Honorable Fred Nyandieka Musima Masai mwenyewe na boigo Moikoyo Junior na wotebanga Sura Mbaya Rosafi na Susi Riruma White nindoche TR Emmanuel Nyaosi agoteba gali hosoire me yomurubeli Fred Kogembo no wale gaiga na goteba good morning ni gali chinsemo chirichia Nakuru Barnabas ke basumbi yamono kurwase chinsemo chiado akatare agoteba TBT Thursday Innocent na Diana no ara sumurubeli ni akora musolbige sumbi yamono sana asibali mwanya rakoba mokonyora libaga Roda Ruth na akorolire mamake Ruth agoteba good morning Diana na Innocent na onde kurwa chinsemo chirichia mabiria agoteba gagenda te utoligerelia senchira wibekana first born Liech no wale agoteba tuned in chekagirete nara kwanira ngaiti kwaro kwandi Roda Ruth kero kwandi Roda Ruth nande eko Nigeria sinda mora kurugoro kurwa Doha Qatar Doha agotoka Bahrain ngora muliginde nera turamukwani rero tindamora nigoro tindamura igoro Roda Ruth wanonsirera sole okwani alirende tatoko manyangambi yole Seginchi kandete Middle East bado nchikenderete buna bono tukunda gukwanira iga bintu nebinge bigenderete umurayi bwense ya America ataite bachorete yani basarende be submit batenga ya bono ntwe twachire woro ikigitarakorekana nande chinga kichinyinge nabokonyora ngabya bere bikonsana taite tukuru murubeli nindoche mbale bagwa karakini bono chinga kichialire togoteba mbuya mono ntware gokora yonsi pio nyatoyo mwancho muligereri kurutwa chagete 12 gwikira bono iga nchengo tebanga ntware gokoraya onye nkware ngoro buna twakolire iga twachira sobwa moiga nae kwagera twaba connected twacha sobwa mo tugwakira nyasaimbi ya mono tororane mambi ankyo bagoteba iga onye gutagete gote yumuntu buya togokora ishuye talia sama tuko atano toko yakora ase chinsa 15 15 hours kile wiki uchakira Monday to Friday tobeke chinsa isato my comment na chinde bosio igo chikoba chinsa 15 na ibirega igo kwato buati mambi nande tukabwate chinsa isato nenu sutoka banaye chin 3 hours and 30 minutes to chikoba naye togende asembe ona aye tuiruke togende tokore murubirito esoko bwakiri nambuya mono gotobeka ase gitasenia kemukirike gendete gukina sobwa ngomono sana kurwasiliro bali yagusi na gotobeka togendete go trend mono sana Diana china kwane na kuri nje tumbati yango kwana tiangalirio morigereria litukurigia bya masesenia nande ryo gutwara buremereria nyogo kwetera ndonsingo sabe mambu ya bono nyasaya benaye tumerane chikora chinsa sana na ibira sense moya na ankyo somorobiria nsoko bwakira chinguru ku Innocent Onyango lingana lili tukolera twale goteba ng'iti nemanyeta abantu bali bakwanda kubucha machiroche na kinta gete mo director itato tige na lirolyo tugokura lituko ase emambi yabono